Hey, shonan tur felis dos dia di Pasku grandi. Kon ta? Welkom, bon bini ku nos aki riba plataforma Entrevista ku awe ta otro dia mas ku nos ta ban tin un tremendo programa pa bo. Nos ta ban kombersá awe. From bisa nos ta ban Aruba awe. Nos ta ban Aruba, e tema ku sigur ta dominá tur kaminda último tempunan aki ku ta coho. Nos ta ban papia un tiki ku un parlamentario pa partido AVP aya na Aruba. Mi tin ku bai siña kon ta lesa e nòmber, dus mi ta laga e mes bisa mi un bes aki kon ta pronunsiá e nòmber den su totalidat. Ricon Santos do Nascimento, mi ta spera mi a pronunsi'é bon. E ta un profèser, doktora, meester, doktoranus, mi ta mira kinanan e ta, ke mendi keda pendiente, nos ta bai tene un bes huntu ku nos. Ey, awe mi mira algu masha masha interesante mes, Una bes ku m'a anunsiá esun ayera, permití mi anunsi'é tambe. Promé ku mi anunsiá esei, nan mi yama bon bini na mi kolega Henry, ku tambe ta huntu ku mi den e programa awe. Henry, konta ku bo ta di mute ei. Javier Klaas, felis, felis anochi pa bo. Un felis anochi pa nos siguidónan na Hulanda. Un bon tardi na nos siguidó di nos programa tan gustá i stimá na Kòrsou. Un bon dos dia di Pasku di Resurekshon. Mi ta kere nos tur a disfrutá e dianan aki di e dia liber aki nos ta tin nesesidat di nan. Mi ta hopi kontentu ku mas henter aña por tin kuater sinku Pasku di Resurekshon. Aparte di e fiesta ku Kristu ta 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 bin bek pero mi ke men bo sa bo dia libernan ta sumamente esenshal pa ku bo famia pa bo ta pa bo ku e bo sosiego. Pero awe trobe ku un un situashon hopi importante den ku den ku loke ta trata un parlamentario di Aruba, pero naturalmente ku e koho ku nos ta bai tende di nan banda kon nan ta pará, ban wak ku nan tambe a manda karta kuchi kuchi, ban wak ku nan tambe ta bringa ku otro, esun ta eens, esun ta bisa ta mina statuut. I men ta hopi importante pa sa na lado di di Aruba Kon nan ta mira koho i kiko ta nan nan puntonan? Bo sa, papiando di koho, permití mi anunsiá esaki, na Kòrsou, Akademia Popular Errol Scope ta bai tin un siklo di presentashon relashoná ku emansipashon. Kiko a pasa e yu di Kòrsou te ku awe den siglo bintiun e no a emansipá? Bo mes ta mira ke nan diferente orador, Rosemarie Allen, señor René Rosalia, Ellen Maduro Jandor, Jane Ricardo, Jean Ricardo, of Jean Henriquez, no mas que fama Ricardo, mi ta lesa Henriquez bisa Ricardo. James Fines, Grisha Heiliger, Martin tambe lo tei, y tambe Clyde van Putten, ese no ta di Isla Riba, na lo tei. Esaki ta for di 25 di april te ku 26 di juni, e ta un ciclo di informacion. Tur djaluna anochi e ta bai ta. E ta un sistema di pay per view pa esnan ke wak en online. Ke mende bo ta mira e bounan, bo por registrá, anto nan mina bo un bon notisia. Ayer nan a yama nos, nan a pidi nos si nos por ta e e kompania ku ta atendé ku e henter e parti aki aki na Hulanda. Ke men si bo ta interesá pa bai pa wak e e anochinan di informashon aki, Bo ta bai mir'el e pronto riba nos página e detayesnan kaminda ku bo por paga via nos, anto e ora ei nos ta fasilitá bo e sobrá detayesnan pa esaki. E ta den un kombinashon huntu ku Morgan i Senia. E lo bai ta riba Morgan Online i nan bo ta bai haña e programanan aki tur djaluna. Bo ta bai haña un kode, bo paga bo ta haña un kode unik, anto e kode ei ta un bia pa Of un bia bo puse riba un aparato. Bo ta us'ele, bo ta wak e programa, despues bo por keda wak un siman mas riba e mesun aparato, anto ta kla tambe. Mi no ta kuestion di mi ta kumpra un kouda, anto mi ta fasilitá Henry, pa Henry sinta na Yantila i a banda nan kanti awa por disidí ke tambe ta wak esakinan. No, un bia pa siman bo ta wak riba bo tablet por ehèmpel òf riba bo telefòn, ta riba e telefòn e mes bo ta sign in, asina ei. Ke men diferente detayes, pero segun ku dianan ta bai nos ta bai splika bo mas di esaki. Anto laga nos ta franko no, nos ke aportá i duna mas tantu posibel relashoná ku koho. Mas informashon, mas mihó. P'esei ami ta aplaudí e tipo di inisiativanan aki. Meskos tambe esun di partido par ku ta bai ta dja dia diesnuebe, awor ta ki dia ta mañan no? Si mañan ku Dios ke na nan sede, nan tambe tin un anochi di informashon. Ami ta bisa tur hende bai e kosnan aki, bai nan, skucha nan, wak nan, Paso asina ki bo por informa bo mes riba. Bo por busca un balansa, no? Bo ta busca un balansa, no? Paso e lei di coho no ta fácil, kada bes ku bo kue den man, bo ta lesa algu otro, kada bes bo ta interpret'é otro, ke mendi mas bo skucha esunnan ku laga nos yama nan e profeshonalnan, esunnan ku sa mas di esaki, anto di tur banda, skucha di tur banda, no skucha un banda so. Skucha di tur banda, asina bo formulá bo opinion, amo di papia. Awor ku nos ta ban pa Aruba, papiando di coho tambe na Aruba, mi mester bisa ku na mi yama danki na Karel, Karel Arends. Arends, ku ta nos koresponsal aya na Aruba. Karel a fasilitá nos pa nos por kombersá awe ku un parlamentario di Aruba, pasobra nos ta kere ku sobrá islanan nan bos tambe mester zona serka nos pa asina bo por sa mas ki ta En biba. feite ta konhuntamente Sí. nos tin ku hasié. Korekto. Anto bo sa ki ta hopi importante e djes 2.5% of 0.6% ku ta pisa awor aki. Tur hende ta wak direkshon di Aruba ku tin nan e kos aki a kuminsá anto i nan a sigui bai pa e sobra islanan ku ta e punto ku ultimonan aki nan mi bis'el na Kòrsou nan ta proba na skonde no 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 e ta pijnpunt nan ta proba na skonde tras di dje pa por pa hunga e wega politico. Bo comprende? Paso segun mi e koki si no tabata den koho lo tabata den caha si ta tin otro gobierno sinta. Comprende? Pero ban scucha na Aruba con esaki a desoria, con e koho a cuminsa tambe ta hopi importante pa nos tende na Corsou nos sa con e koho a cuminsa, con el a cuminsa na Aruba. Shona no lubida riba Facebook tin un pagina Mi wak e nomber, pasobra ayer mi ke sa bisa robes, pero mi wak e nomber bon. Un pagina no, un grupo. E ta un Facebook groep ke men di si bo sluit bo mes aan na dje, si bo ta parti di dje, bo ta haña kosnan lesa, si bo no ta parti di dje, bo no ta haña nan lesa. E yama Dokumentonan pa no lubida. Òf Dokumentonan pa bo no lubida. Ke men di e pagina aki, m'a nota ku, por ehèmpel, aparte di ami, Henry Platte, Taxi Curaçao tambe ta poniendo hopi kos, diferente informashonnan riba dje. Kosnan ku bo ta bisa dokumentashonnan ta bal la pena pa bo tin, pa bo keda lesa nan, pa bo wak nan bèk. Conferentie van de Nederlandse Antillen, de eilanden van de Nederlandse Antillen en Nederland. Bo ta hañ'é riba dje. Mi a pone por ehèmpel un, na mi wak si mi ta hañ'é lié, mi wak si mi ta hañ'é lié, mi a pone un notisia di kasi shen página ku den pasado a yega di sali, na mi wak si ta kina ta si, Aankondigingsblad Curaçao, Eilandsverordening inhoudende en ontwikkelingplan met bestemmingsvoorschrift eiland eilandelijk ontwikkelingsplan. Bo tin tiki tempu no, bai lesa nan. Bai leba ne e ontwikkelingsplan aki, bo ta bai lesa asuntu di aeropuerto ku nos ta bringa kuné dies aña largu, bo ta bai lesa unda el a kuminsá. E grupo aki ta simplemente dokumentonan pa ki mi ta keda ku nan? Nan ta den mi mail kaba, ki mi miti nan kaba, pa ki mi ta keda hasi ku nan aji? Pa mi keda ku nan, pa nan kue stof? E ta esei ta nos intenshon toh? Juist, laga nos hendenan tambe por Tambe lesa por i lesa. mira Pasobra esakinan. ta, maske nan ta morde nan lengua un tiki, nan leba Sí. morde di hoy, pero Sí, sí, ta sí, nada. sí, sí. Ey, vaya a bon binida nos invitado. Sí, nos Señor Santos No. do Nascimento. Conta, welkom se nos, bon bini se nos aki plataforma entrevista ku. Masha masha danki. Awor e bisa pa ami bisa kon ta bisa mi nomber. Sí. E bou di e C tin un cedilla. Mesko ku Curaçao tin un cedilla bou di e C. Anto ora e C ta zona manera un S. S. E ta Rijson. Oh, Rijson. Rijson. Oh, pa bo Sí, mira correcto. no? Correcto. Awor, señor Nascimento, honorable ku mi. Segun mi, bo achternaam no ta un gemiddelde achternaam Rubiano. Bo tin afinidad ku brasilero. Sí, mi padrastro, el a fallecí aña pasá, pero su fam, di dje mi tin e fam, Santos do Nascimento. Sí, Sí, so sí, sí. brasilero, sí, ok, Rizon. Sí. Ok. Sí. Fue dia ku nos anuncié, ayer tabata mencioná e pide aquí, en verdad. Sí, ah. Ok. Sí, Hey, ora- Juan, rato, conta kon bai ku dia di Pasco aki aí na Aruba. Ta bij rustig. E dos dianan, aunke ora bo ta un tiki den politica, bo ta hay bo mes ta hasi hopi gesprekken i nos ta preparando tambe pa e reunionnan ku ta bai tin. Vooral e tópiko di koho ta hopi haltu riba e agenda. Dus tin hopi reunion ku nos ta hasi interno, pero tambe ku diferente persona den komunidat, pasobra nos tòg ta ripará ku falta hopi informashon efo. Mi ta hopi importante lokual bo a kaba di anunsiá riba bo Facebook page, dokumentonan. Esei ta tremendo pasobra si tin algu ku ta importante ta ku Dokumentashon. Dokumentashon i si bo tin un tiki tempu, hinka bo tempu aden pasobra na final di dia kada siudadano mester tuma su mesun desishon a base di su mesun análisis. No? Ami por duna bo mi punto di bista i un polítiko ta bisa bo algu, e otro polítiko ta bisa bo otro kos, pero na final di dia nos mester di prensa, nos mester di programanan manera esun aki i e siudadano mester tuma un desishon pa su mes. Sí. Ok, señor Don Nascimento, laga nos bai bek un ratu pa nos por rekapitulá kanda bin ariba. Ku ta mas importante. Mi ta kòrda, anto si mi mente ta faya mi, djis bisa mi ku no ta asina, segun mi durante di elekshon pa na Aruba nos a komprondé ku avp i mep tabata ta riba mesun golflengte i mesun gedachtegang pa loke ta trata e nesesidat di koho pa pais Aruba. E pensamentu ei ta kuadra? Osea, mi ta kere ku nos tin sierto punto ku nos ta di akuerdo i nos tin nos tin algun punto ku mas i mas nos ta wak ku nos ta nos ta separá den nos posishon. I foral e parti unda ku desde un inisio Mi ta kier mester hasi un distinshon entre lokual parlamento i i e frakshon di mep a bisa den parlamento i lokual gobièrnu ta hasi. Mester hasi un distinshon grandi entre esei pasobra desde un inisio e e parlamentarionan di mep, por ehèmpel un Rocco Chong ku awor ta minister di hustisia i i obranan sosial, tabata hopi krítiko pa ku Coho. I bo ta wak ku gobièrnu tòg, pa motibu ku e tabata den e negosiashonnan, tòg ta haña su mes den un posishon un tiki mas fastioso, hopi mas mará na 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 lokual ta ser palabrá tras di kortina. Dus bo tabata wak mas resistensia for di parlamento ku for di gobièrnu at least, lokual ta ser bisá eksplísitamente. Awor, partido avp desde un inisio nos ta nos ta nos ta pone asina, pa añas avp ta kere den Reino, ta kere den traha huntu, esei semper tabata hopi importante. Mike Eman tin e reputashon ei, ke men niun hende por bisa ku Mike Eman a sali bringa pa. Bon relashon ku Hulanda semper. Sí. Bon relashon ku Hulanda, esei semper tabata un posishon importante, pero nos ta haya ku e koho i e landspakket, manera ku nos ta wak e, e ta e ta e ta e ta hasi afbreuk na kosnan ku nos a lucha largo pa haya, i tanto Antillas komo despues Aruba, ke men den den i awor e ultimo vershon di di koho tòg bo ta wak ku nan krabbel terug riba vários punto pero asina mes nos ta nos ta keda krítiko pa pa ku vários parti pero na inisio bo ta wak ègt nos lo a bai bèk hopi dékadas despues ku Pero laga mi a puntra na inisio mi ke bai mas promé ainda. Kon bin Aruba a hañ'é den e situashon aki? Ta realmente ta e pandemia so a hinka Aruba den? Ta Aruba mes a bai pidi yudansa ku a yega na koho òf paso e pidi ta manera un tiki Bo sa tin vários faktor, tin tin vários faktor i i i si nos ègt bai koba te den su raisnan e ora tòg nos ta haña nos mes di bai bai bèk na e historia di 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 Reino mes, no. Si bo ta wak e relashonnan ku nos tin awe, ta esaki ta herensia di lokual nos tabata tin nèt despues di Segunda Guera Mundial, nos tin e statüt ku ta e base pa tur e relashonnan den Reino, pero no lubidá ku E statuut ta purba trese un kambio den un mentalidat ku La Reina a a a a bisa na 42 e e rumbo ei mas, ku ta e aspekto di diskriminashon a base di rasa i e aspekto di unda ku bo tin un sistema polítiko ku ta imponí riba e paisnan òf e overzeese gebieden. Awor, nos a komprondé ku e tempu ei Hulanda no tabata kier a perde Indonesia y esey tabata e e motibo grandi pa e promesa. No lubida cu e radio rede di La Reina, Reina Wilhelmina na 42 ta net un aña despues di Pearl Harbor. Hopi hende lubida esey, e tabata e manera pa pidi ayudo militar di Merca pa e, e kon ta bisa, pa e bevrijding di Hulanda. Hulanda, sí. Ke men hopi hende lubida e partinan aki, pero anyhow, Indonesia no tabata kier a sigui den Reino at all i nan a lucha i el a el a bira tabata tin dos politionele acties na Hulanda a manda soldaat bai bringa na na Indonesia tambe hopi hende lubida. Anos no, anos semper, locual ta Antillas, locual ta Suriname, nos kier a keda den e reino, aunke despues Suriname a opta pa sali. I nos, mi ta kere ku nos semper a wak, nos a bin hunto den e reino aki, aunke tin algun pagina skur den e historia, pero historicamente nos a end up hunto y awor aki nos ta wak meerwaarde, esei tambe Mike semper a enfatisa, tin un meerwaarde den reino y kimen nos no ta boga pa independencia of nos no ta boga pa sali for di e reino, pero locual si ta importante pa nos no lubida ku semper keda somewhere den e konsiensia di di den e reino aki, bo na banda di Hulanda semper bo ta haya den un forma of otro un pensamentu di superioridat i na e banda di di nos kinan semper bo ta bai haya, laga mi duna bo un ehèmpel, si nos ke gaba algo kinan na Aruba I mi ta soponé ku na Kòrsou i na Sint Maarten lo ta meskos. Bo ke gaba, por ehèmpel, un krèsh, no, e ta nivel europeo, nivel hulandes, si e ta hopi bon. Bo sa? Si bo ke buska un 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 persona pa traha, bo bo tin un preferensia pa sierto trabounan, bo tin preferensia pa un hende di Hulanda haya e funshon en bes ku un hende lokal haya e funshon. I asina bo ta wak ku e pensamento di di un superioridat, aunke tin bia nos no ta ni konsiente di dje, e ta eksistí. Naturalmente e ta yuda tambe ku for di un punto di bista hulandes, si bo ta un ámtenar ku bo ta traha na BZK i i bo ta bo ta deal tantu ku gemeente komo ku Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i i Boneiru, Sint Eustatius i i Saba, i bo ta wak tin gemeente ku ta mas grandi ku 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 Aruba por ehèmpel, e ora e ta fásil pa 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 bisa pero dikon nos nos tin e trato preferensial aki pa pa e paisnan den Karibe, pakiko anan ta ta haya tantu atenshon extra di locual ta un gemeente. Bo ta tende hopi kinana ku un Amersfoort ta mesun grandi ku e islanan den Caribe, pero no tin su propio aeropuerto, por ehempel. Awor, mi tin ku bisa si, segun bo ta papiando awor, mi a bai, mi a bai un ratu den, mane mi ta, mi no sa awor, den mi, den mi filenan, anto mi a bai topa, mi a bai saka un documento ratu di Aruba kinanan. Esaki ta e, kende lo bo mester konosele, e samenwerkingsprotocol, segun mi a kohe ta na 2010, 2011 a firmele, anto den dje bo ta haña, Por ehèmpel, kaminda ku pa Schiphol Groep yuda manehá e aeropuerto di Aruba, vestiging di TNO op Aruba, betrokkenheid van de Nederlandse Gasunie NV. En bèrdat bo ta haña for dje tempu ei e e pensamentu ku ta e hulandes tin, asina aki, e hulandes tin ku bin pa e kos wòrdu rekonosé. Mi ta kere ta un dokumento ku bo tambe lo mester konosé. Sí, bo sa e Anos semper ta riba e punto, vooral for di, for di partido AVP, anos, nos ta kere den samenwerking, no? I, por ehempel, si bo ta koi un, un, un kompania manera Schiphol, si bo tin un samenwerking ku un kompania di renombre den mundo, e ta, e tin un added value pa bo ki nan Aruba. Bo por siña for dje. Dus nos no ta, nos no ta nenga e parti ei. E parti ei ta hasta importante. Mi ta kere si si nos ta den Reino i i pa pasobra nos ta den Reino, Reino tin yen ambasada, yen kònsùl den diferente paisnan, esaki ta brinda un servisio èkstra na nos hendenan rònt di mundo, algu ku bo no por a finansiá nunka si nos ta independiente. E parti militar, nos mi ke men Aruba tin 110.000 habitante, kon bo ta bai tin un ehérsito kinan pa protehá Aruba den un region ku tin biaha? ta un tiki mas volátil. Ke men e protekshon ei simplemente pasobra nos ta parti di Reino e ta e ta e ta krea un stabilidat, un siguridat hopi mas grandi. E ta hasi ku e áreanan aki ta mas interesante pa Merka, por ehèmpel. Pasobra hopi hende ta lubidá ku e teritorio, hopi esaki ta importante pa pa remarká, e teritorio marítimo na Karibe ta dos bia mas grandi ku e oppervlakte di Hulanda. Hulanda, sigur sigur. E teritorio aki ta inmenso. Sigur. Hulanda, doordat ku e Noordzee e ta e ta pegá ku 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 Gran Bretania einan. Masha tiki lamá bo tin, siendo ku kinan bo tin un par di isla ku e teritorio grondgebied ta chikito, pero e teritorio marítimo ta inmenso. Anto nos ta den e backyard di Merka ku ta duna Hulanda un leverage ora ku ta papia ku Merka. No lubidá ku Merka ta e relashon di komersio entre Hulanda ku Merka ta generá pa Merka e ta generá mas o ménos un 600.000 kupo di trabou, pa Hulanda e ta generá mas o ménos un 250.000 kupo di trabou. Ke men ta ta e interesnan ekonómiko ta inmenso, simplesmente pasobra nos ta parti di e reino aki. Dus no solamente ku Hulanda ta un un added value pa nos, a nos ta un added value pa Hulanda tambe. No? Ja. Kòrda bon, politikamente Merka ta hopi su, su Involukrá. riba e, e área aki. Sí. Dus over en weer, bo tin, bo tin Nos mester di otro, sowieso. Nos mester di otro. Pero nos ta mira esei den reino. Nos ta mira ku segun mi den Reino manera bo bisa e e relashonnan semper bai ta manera kos ku Hulanda ta ariba, nos ta abou, enton si mi si mi bai refleh'é bèk na e koho tambe, esei ta ta manera e ta bin dilanti un bes atrobe tòg? Nos ta reflehá e kos aki den Reino ku nos mester di otro? No, lo lokual bo ta wak eigenlijk e statuut ta un momento úniko den nos historia i bo por bo por kritiká e dokumento por ehempel falta di lokual nos ta yama e democratisch deficit, falta di un geschillenregeling unda ku tin un hues ku ta ku tin e ultimo kos di bisa tokante e bevoegdheidsverdeling entre Reino i i E islanan. E islanan. Unda ku Hulanda tin e e ultimo palabra i ora nos papia di Hulanda eigenlijk e organonan politiko hulandes, lokual ta Raad van Ministers, anto den statuut bo ta plak van het Koninkrijk su tras, pero mi kimen ta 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 e mesun hendenan. Kimen tin hopi kos pa kritiká riba dje, pero asina mes bo ta wak un dokumento ku a garantisá nos outonomia, bo ta wak un dokumento ku klaramente e ta ekspresá ku na nivel hurídiko nos ta supos ta igual. E lenguahe ku nan ta usa den e statuut no ta gelijkheid pero gelijkwaardigheid, ku ta nifiká tene kuenta ku e diferensianan. Ounke mester tin kuidou ku e parti gelijkwaardigheid tambe, pasobra por ehèmpel na 2012 tabata tin e kaso bai te Hoge Raad di SGP, e partido polítiko SGP, no tabata permití no tabata permití hende muhé subi riba lista di e partido, anto e manera ku nan a hustifiká esaki ta pasobra segun nan hende muhé no ta gelijk, e ta gelijkwaardig. Anto ke men mester tin kuidou ku e palabra gelijkwaardig. E palabra gelijkwaardig, si. E tin su hechonan kuné. Pero meneer Nascimento, bo sa ba ba den un sumamente interesante hoy. Pasobra si nos papia di e gelijkwaardigheid entre paisnan, entre Hulanda i e islanan, nos mester realisá tambe ku último 20, pak beit último 20, 30 añanan, hand in eigen boezem, nos maneho finansiero sosio-ekonómiko tabata un debakle tambe riba e islanan. Ke men hopi bia tambe nos tabata bai bati na porta di Hulanda, pero nos huiswerk mes nos tabata hasié bon. Bo ta di akuerdo ku e pidi ei? Bo sa, laga mi papia pa Aruba, I atrobe for di un punto di bista hopi di AVP, sobre mi ta kere sa ta un punto ku nos lo tin diferensia ku partido MEP. Ora ku nos a bai bek na 86, ora nos a haña nos status aparte, nos no tabata tin e refineria mas, Lago a sera i. Esei ta nifiká ku e pilar ekonómiko industrial ku nos tin a kai afó. Sí, a kai, sí. Lokual Aruba por hasi e momento ei ta sigui e pensamentu hulandes di ok, nos ta nos ta zòrg pa algun barko di peska, anto nos ta biba di piská, anto na e momento aki nos lo tabata tin mesun 50.000 habitante ku e tempu ei. Òf hasi lokual Aruba a hasi e tempu ei i kuminsá invertí pisá den turismo. Turismo, claro. I lokual Aruba a hasi den un par di aña ta transformá un pais ku ta dependé di un merkado industrial, petrolero, hasié un ekonomia di servisio turístiko. Esei a pasa den algun aña i bo ta wak henter e añanan 90 nos tabata hopi kompetitivo den region, lokual el a krea ta hopi kupo di trabou, ounke e mobilidat ora bo tin e industria di turismo e mobilidat sosial ta ménos, pasobra mi ke men e ta krea hopi hopi trabou manera waiter, tour guides, pero una bes ku bo ta den un di e ramonan ei bo no tin muchu espasio pa krese. Pa krese, si. Pero el a krea kupo di trabou, el a el a salba nos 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 pais for di baha den un pobresa kontinuo. I riba e plataforma ei bo ta wak, por ehèmpel, nos a bin ku AZV, ku ta kuido médiko a base di solidaridat ku kada persona ku ta inskribí kinan na senso tin, nos tur tin ku karga, pero tambe nos tur ta benefisiá di kuido médiko. I asina tin mas aspekto di kiko nos a logra ku nos, si bo wak nos infrastruktura, o bo bo por tin hopi krítika kontra e peso finansiero di e invershonnan aki. Nos konvikshon ta ku on the long run, si bo ta invertí den infrastruktura, e infrastruktura ta pay pay back pa varios motibu. Uno ta ku awor antes bo mester ta mas o menos 20 minuut pa mei ora pa bo biaha di un kaminda pa otro kinan, siendo ku awor bo ta hasié den 10 minuut. Bisa kiko e 10 minuut ei ta nifiká tur dia? Wèl, e ta nifiká pa dia, e ta nifiká ku bo ta bezig ta skapa hende mas o menos mei ora. Anto esei ta oras i oras. Na final di un aña bo ta wak ku bo ta skapa mas o menos 2 siman di tempu di un siudadano, 2 siman ku por ta produktivo pa e siudadano ei. I no solamente esei, bo a habri hopi espasio pa bo desaroyá komersio on the long run. Bo ta ora bo ta invertí den infrastruktura, bo tin e partinan aki, pero no lubidá ku ora ku a hasi e invershonnan den infrastruktura aki, no a hasi solamente karetera, pero a hasi hopi espasio tambe pa peaton i pa fietsers. Awor, pakiko esei ta importante? No lubidá ku un 20 aña pasá, 5 aña pasá, un di e problemanan mas grandi ku nos a señalá pa ku salubridat ta diabetes, problema di kurason. Obesitas. Nos mester pone nos hendenan move. I awor bo ta kore den outo kualkier dia, banda di un 5 or 6 or, i bo ta wak kuantu hende ta hasi uso di e espasio públikonan aki. I einan ta bin e último parti, ta ku si bo kier hasi bo pais realmente sosial i realmente demokrátiko, e kaminda pa bo hasi bo demokrasia mas visibel ta den bo obras públiko. Si bo wak Hulanda, por ehèmpel, kuantu espasio públiko tin ku ta gewoon e ta duna satisfakshon na tur hende. Pasobra e no ta importá si bo ta riku òf si bo ta pober, e bo ta disfrutá di un pais ku ta bon organisá. Tur kaminda. Wak e diferensia, pasobra si bo ta pasa e frontera bai Bélgika, ya kaba bo ta wak e berm. Diferensia mesora. Diferensia mesora. Señor Nascimento, basta laga nos ora ta kana mas lie mes, laga nos kana bai yega e tema prinsipal ku nos ke deliberá ku bo anochi, ku ta e tema di koho. Laga nos kuminsá na e deliberashonnan. Nos tur sa ku a yega e momento ku e transhanan a kuminsá bin pabou pa motibu di e COVID. Nos mester bai bèk den e temporada di COVID. Nos tur sa kiko a pasa enanan. Nos ta buli a pidi. Pero nos por konsiderá, no, na momento ku Hulanda a kuminsá atendé ku kuent di transha, e temporada di now ei, bo por bisa ku ya na e momento ei. Hulanda a kuminsá ku un sort di uitvoeringsagenda richting e islanan ku ya e koho tabata in de maak? Sí, mi ta kere ku e full e konsepto di koho, di landspakket, e mester tabata somewhere in de maak kaba promé ku e pandemia hit nos. Esaki tabata bezig kushiná, si bo ta wak, tabata tin kambionan den BZK di basta tempu kaba, renobashonnan, restrukturashonnan. Ke men esaki tambe ta krea oportunidatnan di kareranan nobo. Bo tin e vertegenwoordiging di Hulanda kinan na Aruba, na Kòrsou, na Sint Maarten. I ora bo ta wak kon esakinan ta mobilisá, e ora bo sa kaba ku tin sierto tendensianan ku ta desaroyando. Ke men mi ta kere ku Ora ku e pandemia hit, e ora tabata e momento perfekto pa ehekutá un plan. Korekto. Anto esei ta juist, juist nos krítika di mas grandi, pasobra si bo ta wak por ehèmpel tin tin tin, ora ku a desmantelá Antillas, ora ku Curaçao a haña su status i Sint Maarten tambe, Esei a bai ku un proseso ku hopi diálogo, anto asina mes e no a bai perfekto, no? Si bo wak e kaso di Boneiru, klaramente e no a bai kompletamente satisfaktorio, pero at least tabata tin hopi diálogo. Aki bo ta haya un konsepto ku a ser konsibí den kurason di BZK, anto na momento ku bo tin un pandemia, na momento ku bo tabata tin ègt e leverage, pasobra esei tabata ta, bo. Epa, ta mi? Epa, no. No, ta kai afó. Ah, maar ta hopi interesante. We ta bin back si. No. We ta bin back si. Paso, um, e tabata sumamente interesante pa hende pidi mi kier atende, paso lo mi ke sa di dje tambe. Um, kon nan ta mira e, e manera ku a, a negosha e islanan. Mi ta kere si nos bai wak back, nos mester por a negosha. Okay. Si algo pasa ku internet. Sí. Si, si bo tabata splikando si bo wak e leverage pa ku kon atendé ku e islanan. Si, e, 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 na momento ku bo tin un pandemia ku ta hit e pilar ekonómiko di mas importante di e islanan aki, e ora bo tin e leverage, pasobra e ora bo no mester di e instrumentonan ku statuut ta duna bo, pero e instrumento ku bo haya pa imponé un agenda a bira plaka. Esei ta e e base. Enton e ora nos por bis'é zacht, pero bo por yam'é un chantahe tambe. E tabata hopi duidelijk. Pero Bo kier, bo kier plaka, bo mester bai di akuerdo ku e koho. Anto esei tabata promé ku promé ku nos a, kòrda bon, si no ta pa Raad van State e kos ki lo tabata pió di lokual e ta. Nos tin un Raad van State ku tabata krítiko, anto ku a pone dede riba vários punto hopi ku tabata bai hopi leu den e konsepto di di koho. Awor, awor, mi di no, pero Si bo wak, sorry no, si bo wak e parti di e nòmber ku nan bin kuné promé, Che, komprendé? Bo ta wak ku klaramente esaki no ta produkto di diálogo, pasobra no tin niun hende ku nan Sí, en bèrdat. Un bon punto, pero, pero no por considera nos bisa manera ku nan a introduci coho, tu hombre dormia abou, ku nan dale moquita basha abou, ku no tin seguro, anto un hende que para bisa, si bo firma papel aki, nos ta dege seguro pa bo, anto nos ta cobra bo triple of double. Anto abo e bou den bo desesperacion, ku bo mester dokter pa detecha bo cara, bo ta bira firma. Un style asina, toch? Un style asina hasta pió, pasobra ta eigenlijk bo ta bati na porta di bo seguro, pasobra p'esei nos tin statuut, p'esei nos tin, nos tin, kòrda bon, nos tin komo, komo, komo reino, nos tin e obligashon pa nos yuda esunnan mas swak. P'esei ami ta konvensí ku ban bisa si tin Artíkulo 43 seguro Maarten, Aruba tin un obligashon moral di spring bij pa Sint Maarten, di e manera ku por. E vice versa tambe. I vice versa. Comprende? Esei ta kon nos ta supos di ta kasá den e den e matrimonio aki ku ta yama ku ta yama reino. Pero na momento ku e e e pandemia a kousa e krisis di mas grandi, no solamente pa nos, pero pa mundo henter, e ora ta hustamente lokual bo ta bisa. Bo ta drumí ei bou kaba, anto bo ta haña bo mes konfrontá ku eksigensianan ku ta ku ta antidemocrático. Awor na mi na mi hasi pregunta aki no. Um, bo ta kere e tin djaber di ken tabata riba e stoel na e momento ei komo komo e sekretario di estado? Paso ta parse mi ku awor aki tòg tin un tiki mas entendimiento, ta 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 manera ta kanando ku stapnan chikitu mas den direkshon di bo bai yega na otro. Bo ta kere esei por ta un ròl den momento di e pandemia ei? Bo sa e e personalidatnan semper tin un influensia riba e dinámika. Pero bou di e superfisie mi ta kere tòg bo tin ful un organisashon ku hopi bia nos no ta wak ku ta lokual ta sosodé den BZK. I bo mester hasi un distinshon pasobra den BZK tambe tin diferente fakshon. Si bo ta kohe e fakshon di konstitushonele zaken mi ta kere ku nan tin nan tin un komprendementu hopi mas skèrpi hopi mas tambe ku ku mas komprendementu pa e paisnan den Karibe ku e parti ku ta ègt regardá e relashonnan den Reino mes. Pakiko? Pasobra einan bo tin juist e hendenan ku kier hasi kariera. Kariera, si. I parti di forma e kariera ta pa bin ku idea, ku ta, osea, anto e esei ta duna karakter na esunnan ku ta konsehá e minister òf e staatssecretaris. Mi ta kere ku e biaha aki vários kos pa kambia e dinamik di e palabrashonnan. Uno, i mi ta kere lokual realmente kambia e dinamik tabata ta e Konseho di Raad van State. Pasobra e Konseho di Raad van State a, pero bueno, Raad van State a bisa ku lokual Hulanda a hasi gewoon no por. Ku e ta kontra statuut. Mi ke mester nan ta bis'é na manera diplomátiko, pero ta esei ta lokual tin skirbí aden. Anto a mustra vários kaminda ku gewoon esei tabata inakseptabel. I si bo ta wak awor e lokual señora Van Huffel a hasi ta el a el a tuma esaki na kurason, anto vários kos el a kambia den e proposishon di koho ku tin awor ya ta hopi diferente di lokual nos tabata tin promé ku Raad van State a konsehá. Pero anos, anos di partido avp nos ta bai un stap mas leu pasobra anos ta kere ku e ful e idea di koho ta mina e outonomia. Pakiko? Pasobra e e dinamik di beleidsvorming kinan na Aruba ta kambia. Bo ta bai haya Cuatro entidad cu ta bay tin algo di bisa pa cu bo maneho interno, cu ta e Raad van Ministers van het Koninkrijk. CFT, CFT, COHO y e staatssecretaris of e minister. Y minister BZK. Kimen e y esaki ta algo cu ta nobo, pakico? Pasobra statuut ta crea un bevoegdheidsverdeling entre Koninkrijks aangelegenheden i landsaangelegenheden. Anto ta bisa klaramente ku e e asuntunan interno ta zelfstandig bo ta bo ta bo ta trata nan. Awor bo por tin samenwerking riba dje. I asta nos por bisa ku si bo ta fia plaka e ta e no ta straño, e no ta e si bo ta den un reino Nos por papia di un ayudo mas grandi, pero e no ta straño ku bo ta eksigí e plaka bèk, uno. Den e palabrashonnan ei nos por biba ku eksigensianan èkstra ku tin te maken ku ku maneho. Bo ta wak esei no ta straño den mundo tampoko. Bo tabata tin diferente paketenan, entre otro pa Gresia i Italia. IMF tin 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 diferente tin diferente manera ku ta strukturá ayudo, tanto ta bin ku sierto eksigensianan struktural. Si bo ta wak por ehèmpel CFT ta bin ku e CFT a bin ku eksigensianan ku bo mester kumpli ku sierto normanan, oke bo por biba ku esei. Lokual ta e gran diferensia entre e opzetnan den pasado i lokual ta koho i e landspakket ta ku awor nos a firma un blanko shèk. Esei ta koho, pasobra bo no sa kiko ta bai tene. Komprendé? Nos no sa kuantu plaka nos ta bai haña na final. Oke, pa Aruba awor nos sa si ku nos a nos a nos a fia mas ku nuebe shen miyon ku nos lo mester paga bèk. Pero e promesa di koho ta ku lo invertí den ontwikkeling. Komprendé? Pero anos no tin niun idea. Anto ora ku bo ta près riba dje pa nos sa kiko kiko ta bai ta un gift, por ehèmpel, e úniko kos ku nos tin klaridat ku ta un regalo ta e koho mes. Ku Hulanda a bisa ok nos nos ta commit ku nos ta finansiá. Regalo? E koho ta e regalo pasobra e ambtenarnan di koho esunnan ku ta kai bou dje esei Hulanda ta bai finansiá. Pero mi ke men esei ta e gran e gran promesa ku nos tin. E resto a nos no sa. Ke men bo ta haya si yen eksigensia i kada biaha bo ta haya un landspakket ku ta manera un fuike ta. Kada biaha ta tight e schroefnan anto bo eksigensianan ta mas halto i lokual mi ta kere ku na Den Haag nan no ta realisá nan mes sufisiente ta ku ounke nos por ta di akuerdo ku hopi di e tópikonan ku nos ta touch base, por ehèmpel, bo mester reforma de fiskal, por ehèmpel, òf ku bo mester di reformanan den bo aparato gubernamental, bo mester reforma den edukashon, etsetera. No lubidá, mi ke sa boso mes a menshoná awor ei, ora bo wak Kòrsou of bo ta wak Aruba, nos peso di gobernashon ta hopi mas grandi ku un Spijkenisse of un kualke gemeente na Hulanda, pasobra nos mester sòrg pa nos mes un aeropuerto, nos mester sòrg pa nos mes un waf, nos mester sòrg pa salubridat públiko, pa enseñansa. Na Hulanda hopi kos ta wòrdu repartí na nivel di Rijk, na nivel di provinsie, bo tin waterstaat ku ta hasi sierto kosnan. Hopi kos ta paga su mes, eh? Hopi kos ta paga nan mes. I kinan a nos mester hasi tur kos. Anto esei ta krea un peso enorme, esei ta hasi ku bo mester un aparato gubernamental ku ta mas grandi ku kualkier gemeente, gewoon pasobra e peso ta mas grandi. Awor bèrdat nos mester profeshonalisá e aparato, tin inefisiensianan, prosesonan ku mester kambia, pero mi no ta wak ku Hulanda ta realisá su mes sufisiente kon grandi e nesesidat ei ta i e peliger ta ku e ora bo ta haña landspakket ku kada biaha ta eksigí mas, Pero anos a kai atras den e posibilidat di por kumpli. Anto, na momento ku bo no por kumpli, ero bo ta haña mes ku ku CFT, ku tabata algu ku supuestamente lo ta algu tijdelijk, pero ku bo ta rèk manera un kakiña. Anto, e e e kos di mas tristu ta ku en bes ku e ta reforsá bo outonomia i ta yuda bo outonomia, e ta krea un dependensia mas grandi. Sí, e ta para me non polis. Hey, om basi kiko. Hey, basi Pero, pero, pero papiando, papiando de CFT, no? Corrigime si mi tiro bes. Aruba ta hoor aquí boso ta baña AFT, no? Sí, Aruba. No, nos, nos tin, nos tin algun aña, nos tin uh, um, CFT kaba. Nos tin un, a base di un landsverordening afgedwongen tambe. Pero um, E tabata ankrá den un landsverordening unda ku e tabata funshoná meskos ku òf similar na lokual e ta funshoná pa Kòrsou i Sint Maarten. Ki ta bo opinion riba CFT? Paso bo ta haña ta wòrdu bisá na Kòrsou ku tende nos tin 12 aña ku CFT, 12 aña ku Hulanda ta reklamá ku maneho di pais no tabata bon, CFT no ta responsabel pa nada den e kos aki. Tin tin un realidad de esei of CFT tin ku keda ke rol di di laga bisa konsehero para den banda nan e ora di no ta karga responsabilidad. Bo sa eigenlijk lokual bo mester tin varios dinamika ku ta ku ta hopi inherente na un pais chikito i hopi biaha hende lubida e dinamikanan ei. Uno e peso ekonómiko ta muchu pisá. Por ehèmpel, Hulanda mes no por karga e peso di gobernashon su mes, anto e ora e ta opta pa traha huntu den Europese Unie. Men semper lokual bo kier logra pa bo pueblo semper ta mas pisá di lokual bo por di lokual bo por karga. Pero den kaso di un pais chikito manera Kòrsou, Sint Maarten òf Aruba, bo tin bo tin ainda algun problema struktural èkstra. Uno di nan ta e problema ku bo no tin rekursonan, nos no tin petróleo, nos no tin kool, nos no tin gas, nos ke men No tin edelsteen, no tin nada. Ke men e resource di mas importante ku nos tin, ku ta nos nos playa, nos solo, etcetera, nos a nos a hasi máksimo uso di dje. I p'esei turismo ta e pilar ekonómiko. Esei ta uno. Ke men bo tin bo bo ta limitá den lokual bo por hasi. Dos ta ku hopi di nos hóbennan esunnan mas bright ora ku nan ta yega na edat di bai studia, hopi di nan ta opta pa bai studia na Hulanda. Si bo ta wak e e kantidat ku ta ku ta make it na Hulanda ya kaba e porsentahe ta limitá, pero esunnan ku ta make it, esunnan mas bright ta keda Hulanda òf nan ta bai otro kaminda na Europa. Anto e esei e fenomeno di brain drain nos sa di dje, pero e ta un peso pa e pais mes pakiko pasobra nos mester di nos brightest pa nos por carga e economianan aki y si bo no tin si bo no tin bo talento bo mesun talento semper locual bo ta bay tin ta hende cu bo ta fly in pero cu nunca no ta sinti e necesidad di bo comunidad mescos cu hende cu ta di e comunidad no e semper ta diferente e ta hopi mas facil cu cu somewhere den BZK bo ta bisa bo mester corta aki pasobra ya abo no ta biba cu e consecuencianan no ta bo mama no ta bo tanta no ta bo primo no ta comprende e dus e ta facil pa bo pa bo pa bo bin cu medidanan y si bo haci un fout e no tin konsekuensia. Ke men, e, e p'esei demokrasia semper ta ankrá, i esaki ta un kos bieu. E merikanonan, kòrda bon, e merikanonan bringa e e inglesnan hustamente pasobra inglesnan, e e e rei di Inglatera tabata manda na na Merka, ta kobra belasting, pero no ta sinti e dolónan di merikano. P'esei nan nan a bringa pa e e independensia di Merka. Pero anyways, e e e e problemanan struktural aki Nan ta biba den e komunidatnan aki i nan ta nan ta hasi difísil pa bin sierto kambionan. Anto e banda di esei tin sierto tendensianan den nos polítika hustamente pasobra bo bevolking ta lager opgeleid ku por ehèmpel na Hulanda. Bo sta na Hulanda einan bo tin 30% di e e poblashon ta hoger opgeleid. No, ku tin un HBO of tin un WO opleiding. Na, na Inglaterra ta 40%. Esei ta, esei ta un impacto enorme riba e calidad, no solamente di e, e personanan ku bo, bo por werf pa bo politiconan, pero tambe den prensa. Bo ta bai haya un, di, un calidad diferente di prensa. Bo ta bai haya um, eh, otro tipo di programanan. No? Manera e plataforma aki, sa, e plataforma ku nos tin aki, ku nos ta papiando na e momento aki, esaki ta e ta eigen na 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 un grupo di hende ku ta pensa riba e topikonan aki, ku mas intelektual. Ke men e e tur e e dinámika aki ta importante pa bo hiba bo pais dilanti. I nos ta enfrentá e tipo di problemanan struktural aki. Dus e mi ta ta hopi kortzichtig pa outomátikamente bo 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 label e paisnan aki manera un par di isla di buf. Dus esei e ta bira uiteindelijk siendo Esei ta de makkelijkste weg. Ja. Amo di papia. Sí, siendo bo tin retonan, bo tin echt retonan struktural. Struktural, ja. Tende ki, laga nos ban e negosiashonnan so mi ta kere nos mester kana yega einanan. A yega un momento ku Hulanda a kuminsá speel nos uit mekaar. Pasobra mi tin otro palabra p'e. Pasobra e islanan a wòrdu speel uit mekaar, pasobra e unidat ku nos mester a reforsá otro kuné den e negosiashonnan, nos por bisa kiko nos ke e no tabata tei. Bo ta di akuerdo ku mi? Mi ta di akuerdo. Mi ta di akuerdo ku e unidat tanto nashonal, por ehèmpel si mi ta kohe komo ehèmpel Aruba mes, esaki tabata e momento pa tur e partidonan, apesar di diferensianan ideológiko i históriko, esaki tabata un momento pa nos para huntu i esaki ta uno i dos ta mi ta kere tambe tabata e momento pa e islanan para huntu. I si bo a hasi esei e ora e ta cambia e dinamica completo. Pasobra nos ta lubida tin biaha cu Hulanda e e nos ta papia di Hulanda, pero ora bo bay break down Hulanda bo tin diferente e dinamica, bo tin BZK cu ta informa un un staatssecretaris, anto e staatssecretaris ey ta informa otro grupo cu ta e Raad van Ministers van het Koninkrijk. Anto, banda di esei ainda bo tin un parlamento ku ta dos kámara, bo tin Tweede Kamer. Eerste ku Tweede Kamer. I no lubidá, esunnan den Eerste Kamer ta sinti nan mes mas intelektual, i hopi bia ta asina, no? Nan ta sinti nan mes mas intelektual, ke men si bo tin un bon verhaal, bon argumentá, bon fundamentá, i bo ta trese esaki na Eerste Kamer, mi ta kere ku e chèns pa Eerste Kamer para un Tweede Kamer ta bira hopi mas grandi. No? I vooral si bo tin manera un, un, un otro grupo, manera e Raad van State van het Koninkrijk, ku, ku ta, ku ta proveé sierto argumento pa bisa wak, e, e kos ki no ta bon riba tal punto. Um, e ora bo por, uh, bo por, bo por tin hopi mas leverage. I laga mi añadí un parti mas ku mi ta haya ku No, nos. maar Rami, promé ku bo kontestá mi, mi ta, mi ta sluit aan un pregunta na dje, tu bo ta kontestá mi kompleto. Di kon bo traha pa e unidat, si bo mira bijvoorbeeld afgelopen weken, segun mi, nos primer minister dia 28, segun mi, a manda un karta eksplisit pa Van Huffelen bisando ku min of meer e no ta kere ku pa nos parlamento lo bai Aseptá aseptá Coho, e nan nombra sierto par di punto ke ta ke ta mira ku E no, e no por aseptá. Bo no ta kere ku e, ku e loke el a hasi, el a hasié bon riba su so, òf e lo ta tin muchu mas poder si el a hasié konhuntamente ku e otro islanan. Pasobra segun ami, tur e islanan tin mes un problema ku mesun puntonan. Ki ta bo opinion? Bo sa, e, laga mi añadí un grupo mas ku nos ta lubidá hopi, i esei ta tur e nos hendenan ku ta biba na Hulanda, ku ta un grupo enorme. no? I con nos antillanonan, i laga mi usa e palabra e antillano, pasobra hopi biaha ora bo ta yega, ora bo ta yega Hulanda, e ora hopi biaha bo no ta, bo no ta e e scheidslijn, ami ta Rubiano, ami ta Boneriano, e bo ta asina contento cu bo ta, bo ta, bo ta forma parti di e mesun famia. Mi ta kere cu si nos tin union riba e parti ei, anto e ora den contesta na bo, Si bo tin nos politiconan ta zorg pa e draagvlak aki prome cu nan ta sali afo cu un statement, mi ta kere e impacto por ta enorme. Pasobra no lubida cu na final di dia e decisionnan aki ta politico y un politico, y it doesn't matter si bo nomber ta Rutte of si e ta un otro nomber, e bo ta gevoelig pa locual ta biba den comunidadnan. No? Y vooral si bo ta, uh, y mi ta kere cu hopi bia nos a lubida cu e comunidad antillano na Hulanda ta un comunidad cu ta hopi grandi. Hopi grandi. Y tin bia nos a, nos a lubida e forsa politico cu, cu, cu tin na Hulanda mes. No? Y, y mi ta kere cu um, a nos e falta di union tanto den Caribe, tanto na cas mes, na Corsou intern, Aruba intern, Sint Maarten intern, pero tambe e falta di union cu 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 nos hendenan cu ta na na Hulanda, esey ta zwak nos na final di dia. Mi ta kere cu eynan tin tin hopi caminda pa cana, tin hopi pa logra eynan, pasobra na final di dia anos ta den e reino aki, Pero nos tin nos mesun identidad y nos identidad ta Caribense, no? Esey ta e bottom line. Ke men si si mi bay Hulanda, nunca na Hulanda nan lo wak ami como un como un Hulandes, comprende? Aunke mi tin mesun paspoort, aunke mi por papia e idioma, pero semper tanto kinan nos ta nos nos idioma, nos cultura, nos historia, e perspectiva ta caribense, dus mi ta kere cu nos mester bay renforsa e parti ey enorme y y e ta importante pa den nos politica nos yega na na e comprendemento cu tin momento pa nos build up consensus, pasobra nos gusta un pleito I esei ta ok na nivel nashonal ora ku bo bo ke make a point, pero na momento ku bo ta bringa ku forsanan eksterno e ora bo mester para huntu. No e ta mes ku famia. Awor, laga nos laga nos break inanan, pasobra mi ta bai hasi un pregunta, pero promé ku e pregunta mi ke bo lesa esaki. Wow. Sí, viste que, viste que es importante para compartir esa nan tambe. Bo, bo ta papiando di unión que tu vai, então foi de comienzo que a mencionar essa aqui, no? Um, ki momento si nos por konsiderá ku den e reino aki tabata tin union? Pasobra mi wak bèk, mi buska historia, mi ta mira kontinuamente nos ta manera nos ta buskando e botsing, nos ta buskando e kisas formamentu di grupito, anto esun ta keda afó. Nos por yega na union bo ta kere den e reino aki, anto saliendo for di e punto di bista di Coho, por ehèmpel, ku ta riba mesa aki. Osea, laga mi duna un par di ehèmpel for di Aruba mes, no? E, si no ta pa polítikonan karibense i konsensus den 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 e parti di Antias mes promé, Aruba nunka no lo a haya su status aparte, no? Ke men e status aparte, promé ku nos a haya status aparte tabata tin sosten den e konstelashon di Antias mes kaba, naturalmente no tur hende, pero a buska e sosten ei, ban bisa na kas kaba pa e status aparte. Ora ku despues Hulanda tabata ègt kier pa Aruba sali for di Reino na 26, nos mester a bira independiente, Aruba a forma un front i mep i avp a topa otro pa boga e tempo ei serka serka Lubbers i i Hirschbalin i e ekipo ei pa nos keda den Reino i nos a logra. Pero si nos bai mas bek den tempo, si bo ta wak den tempo di e statuut, tabata tin diferensianan. Pero bo ta wak ku, por ehèmpel, e señor Eman i señor Da Costa Gomez tambe tabata tin basta punto en komun. Ke men bo tin bo tin un tradishon di, naturalmente nos tin diferensia di opinion, naturalmente nos tin diferente ideologia polítiko i naturalmente nos tin perspektiva diferente i nos mester defendé interesnan diferente. Manera e e polítiko di Kòrsou mester defendé e e interes di e pueblo di Kòrsou. Esei ta lógiko, pero tambe ta importante pa nos pa nos wak kiko nos tin en komun. Si bo wak por ehèmpel e mi a keda hopi kontentu ku ku e studiante ku a a kompartí esei, pero bo ta wak duidelijk tabata tin hende tabata tin a kuestioná si un persona di Aruba lo ser akseptá na Kòrsou pa duna lès. I ami a haya un idea straño ku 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 bo ta bai lansa e pregunta ei, pero e ora bo ta wak e práktika tambe demostrá esei. Ma ma mi a traha dunando lès na Kòrsou i el a funshoná perfektamente. E studiantenan tabata ta un gran mayoria tabata hopi kontentu ku ku e lèsnan. Pakiko? Pasobra Anos ta bin for di un otro punto di bista. Mi ta komprondé e struggle di un studiante ku ta ku ta studia na Kòrsou. Pakiko mi ta komprondé? Pasobra mi tambe a pasa dor di e struggle ei. E hulandes ta difísil si e no ta e idioma ku bo a lanta ta ta papia ku bo mayornan. E ta un struggle si bo no a wòrdu konfrontá ku un Nederland één, Nederland twee, Nederland drie desde desde ku bo ta chikito. Ku bo ta wak fabeltjeskrant ku e kosnan ei. Anos no a lanta ku e e e hulandes bombardiá ku prensa hulandes tur dia, anto e ora studia algo na hulandes ta tuma un esfuerso diferente. Anto e ora bo ta wak ku den e e área di enseñansa, si bo tin bo bo profeshonalnan ku ta komprondé e konteksto di un studiante, bo por duna un lès ku ta hopi mas kontekstualisá. I p'esei nos polítiko, si nos tin bon polítiko kapasitá karibense semper e solushonnan lo ta hopi mas kontekstualisá ku kualkier persona ku kualkier bon boluntat ku e por tin, pero si ta bin di Groningen e no ta komprondé e realidat di un persona ku a nase na Boneiru anto a lanta den Karibe. Pero pero bo sa señor Nascimento mi ta kere ku e e komo ta bisa e e enemistad straño ku tabatin antes of laga mi yam'é rivalidad so e tabata mas rivalidad ku enemistad entre Aruba i Kòrsou manera bo a bisa hoy ku bo ta bai Kòrsou bai duna lès mi ta kere na momento ku Aruba sali for e konstitushon antiano e rivalidad ya baha hopi pasobra antes mi tabata top'é hopi den deporte. Mi ta hunga hopi beisbòl i semper hunga kontra Aruba ta un challenge. Bo no tin mag di pèrdè kontra Arubianonan. Ke men semper e tabata un sort di rivalidat. Pero gelukkig e kos ei a baha drásticamente último añanan. Pa bini bèk pa loke ta trata Coho i Aruba, señor Nascimento, kiko nos tin ku konsiderá Coho aki? Coho is done na Aruba? Coho a wòrdu aseptá? E trayekto ta bai kuminsá? Parlamento lo asept'é? Kiko nos por verwagt? Osea, Coho atrobe e e idea ku mester paga plaka ku nos a presta bèk, esei nos nos no ta kuestioná esei. Por tabata tin otro otro manera pa trata ku ku e ayudo, pero si esaki ta e eksigensia ku bo mester paga bèk, ok, so be it. Si ta bin sierto eksigensia pa asta ku ta eksigensianan ku ta trata maneho, si e ta a base di diálogo, nos por biba kuné. Lokual nos a haña problemátiko ku e koho ta ku bo ta bai trasladá desishonnan polítiko, pasobra esei ta e problema, desishonnan polítiko bo ta trasladá nan for di e nivel di Kòrsou òf e nivel di Aruba òf e nivel di Sint Maarten i bo ta hib'é na nivel di Reino, unda ku bo ta repartié. Raad van Ministers van het Koninkrijk, CAFT, bo ta e minister di BZK i su staatssecretaris i e aparato ku ta kai bou dje. I e koho mes. Anto kiko ta e problema? Nos gobièrnunan in bes ku nan ta bai tin miedo di un motie van wantrouwen di bo mesun parlamento, lokual bo tin miedo di dje ta un aanwijzing di ariba. Ke men awor bo ta bai sirbi dos Dos señor. Awor, ken bo ta kere ku ku nos gobièrnu ta bai tin mas miedu di dje? E parlamento ei òf bo ta bai tin mas miedu di esun? Kaminda esei ta bin dje ariba ya. Eksaktamente. Dus na final di dia ora bo wak kiko ta e meta, entre otro pa renforsá e estado di derecho, na final di dia e no por bai renforsá bo estado di derecho i foral bo demokrasia. E ta zwak e demokrasia. Anto e e e ora bo ta zwak e demokrasia bo ta krea un dependensia aun mas grandi, no? I bo ta kai bek den e e malletje históriko ku nos tin di di superioridat i inferioridat i bo no ta bo no ta bo no ta lòs di dje simplesmente pasobra bo E ta un realidat ku ekonómikamente Hulanda ta draagkrachtiger, e ta un realidat ku e bestuurskracht di Rijksoverheid, kòrda bon, Rijksoverheid mi kisa 150 mil ambtenaar e tin, e ta e ta mas hopi ku e poblashon di Aruba, e poblashon di Kòrsou henter. Ke men ora bo wak e bestuurskracht ku e Rijksoverheid tin i bo bo no bo no por midi nos na e normanan di un Hulanda i i menos ainda mirando e echo ku nos paisnan ta hopi yòn siendo ku Hulanda a drai hopi aña kòrda bon bo tin reino desde diesocho diesinku no ofisialmente no lubida ku e promé siglo nos nos reino tabata probecha hopi di entradanan kolonial for di Indonesia kuantu ku nan Hulanda no kier a pèrdè Indonesia pasobra nan ta kemen ku Indonesia ta e kurk riba kua e ekonomia di Hulanda tabata drijf. Esei tabata e miedo pa pa pèrdè Indonesia e tempu ei. Ok, pero bo no ta kere tambe ku mirando e ultimo sigur na momento ku nos ku e un bijvoorbeeld riba Kòrsou ku nos a bira outónomo na 2010 nos a haña no unu pero sinku den concessierijkswet ei. Úniko kos ku nos a mira na Kòrsou sosodé ta ku nan a bini ku un RST hinké meren den un kasteel den unda nan ta den Caiqueito kaminda den riku nan ta biba ei anto e polisnan mei a keda den un wak di polis shushi na Rio Canario ei e úniko verschil ta tin. Si bo puntra hende ku ta distingo ku sèt seis wet, nan ta bisa bo mi nan ta Nan sa mes, nan sa mes ki. Nan sa mes kuater ku sèt seis wet nan aki. Si, awor kon kon nos por tin sigur ku e kogi en bèrdat manera nan ta bin bin pone tres òf bin manda ku e si, anto sterko no, promé ku bo kontestá mi señor Nascimento, nan ta mara bo na seis aña, òf nan ta menshoná seis aña, anto mi ta puntra mi mes, si bo bin ku un tijdperk di seis aña, Dikon bo ta bisa mi? Dikon bo ta si un rei ku somo che gelijk kuminsá mi? Bo sa despues seis aña bo pobresa baku 40%. Bo infrastruktura a subi ku 30%. Werkgelegenheid a subi ku 20%. Dikon nan no por hasi un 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 schatting asina? E ora bo ta duna hendenan un tiki mas bisa ok, mi ta dal un stap patras pa despues seis òf ta 12 aña, so mi ta kere dura 6 aña, nos ta bai dilanti. Hulanda no por hasi esei pasobra simplemente nan no sa kiko nan ta hasiendo. O e ta bruto bisa, pero si e promé kos ku bo ta kuminsá hasi ta hasi doorlichting, lokual ta normal pa bo kuminsá ku maneho, pero alabes e ta demostrá ku bo no tabata sa kiko ta e situashon real. Ke men bo a eksigí un kos sin ku bo sa kiko ta e situashon real. Awor, si bo ta deal ku un gemeente na Hulanda ku ta parti di bo pueblo, ku ta parti di bo komunidat, there is niks mis mee. Pero na momento ku bo ta deal ku un otro pueblo, no lubidá, esaki ta e kos ku hopi hende lubidá. Kòrsou tin su mesun parlamento. E parlamento aki ta representá e pueblo di Kòrsou. E pueblo aki di Kòrsou a ser rekonosí dor di Hulanda. Ora bo wak e Eed van de Koning, ora e koning ta bira rei, E mester huramentá. E ta huramentá su loyalidat na e pueblonan di Reino, no na un pueblo. Ke men e eed di e koning ta rekonosé ku bo tin e pueblo di Aruba, e pueblo di Kòrsou, e pueblo di Sint Maarten, bo tin e pueblo di Hulanda. Anto kada un di e pueblonan aki tin su mesun parlamento. Anos tin zelfbeschikkingsrecht pasobra nos a ser rekonosí komo pueblo. E ora bo no por trata nos komo un gemeente. Pasobra esei ta ora bo ta hasi e tipo di ehersisionan aki, unda ku na final di dia kasi bo ta bisa, ok, si nos si nos kier merge Sint Maarten ku Aruba, por ehèmpel, nos bai merge nan ku otro. Kasi den e direkshon ei bo ta bai pasobra bo ta bisa ta ta na nivel di reino bo ta kuminsá palabrá kiko ta maneho na e paisnan. Ora mi tende esaki, pa loke ta trata avp, boso tin un standpunt pa ku e koho si mester yega na un sí òf un nò? Boso ta bisa ku nos lo bisa ban asept'é òf bo bisa nò, no asept'é, anto mas ku klaro bin un argumentashon pakiko, pakiko sí òf pakiko nò? Wak, e e documento mes, nos no a publica e e documento mes cu nos standpunt. Locual si mi por bisa ta cu e coho, manera cu e ta, nos ta contra. Pakico? Pasobra e ta hol uit tur e iniciativa propio di e paisnan. Di e pais. No ta contra, nos no ta contra samenwerking, nos ta full pro samenwerking, y, y, no, y e ta algo no di awo, comprende? Nos ta pro samenwerking, nos ta hasta comprende cu tin exigencianan mara na ayudo di likides, ayudo finansiero, problema ku esei tampoko, lo por tabata ta otro, pero si esaki ta e eksigensianan nos por biba kuné, pero un eskema unda ku bo ta haya no solamente, pasobra e kos ki ta bai leu, e e e e kosnan ku ta end up den landspakket ta haya un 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 no ta no ta kosnan ku ta obvious ku nan mester ta ei den, por ehèmpel un fleksibilisering di bo arbeidsmarkt ku ta algu completamente liberal, ke men ta kiko ta e e e puntonan ku ta hoort thuis den un partido VVD, bo ta bai pone na nivel di reino, ta bira un exigencia. Comprende? Dus esei no ta obvio. Awor si bo si bo pone algun exigencia a la CFT, ok, por ta bo no ta full contento kuné, pero nan ta nan ta normanan y den e cuadro ey bo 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 pueblo tin espacio pa pone su mesun prioridadnan. Pasobra na final di dia si nos realmente ta kere den democracia bo mester acepta cu ta e comunidad ta dicta e prioridadnan di maneho, no? Y e coho aki no ta duna e espacio ey. Es mas, e ta e ta reorienta e e e focus di bo gobierno, in bes cu bo gobierno ta gefocus riba kico bo comunidad ta bisao, in bes cu bo gobierno ta gefocus riba kico bo parlamento ta bisao, cu miedo cu bo parlamento ta neem aan, por ehempel, un motie van wantrouwen contra un minister of hasta contra e gabinet, e e e gobierno no ta bay tin niun miedo di nos parlamento. E gobierno e ta bay tin miedo di kico ta sucede ariba. Anto e e ora kico bo ta haci? Bo ta hol uit, anto zogenaamd tijdelijk, pasobra pa seis aña bo ta bisa, pero bo ta hol uit locual eigenlijk statuut ta duna nos. Bo ta bisa statuut ta bisa Reino ta deal ku un aantal koninkrijksaangelegenheden, anto e tin e último palabra riba nan. Riba e área ei tin democratisch deficit, nos ta biba kuné, nos no ta happy kuné tampoko, pero nos ta biba kuné, pero ta e ta e ta riba e áreanan ei. Awor no, awor bo ta bai haya ku Reino ta bai mete ku henter e maneho interno i no ta bai resta tempu, ni plaka, ni atenshon pa lokual e persona ku ta ku ta biba na kada un di e paisnan aki su situashon partikular. Bon, dat bai tin. Bo no haña pret ku e diskushon ku a lanta di e tres personanan ku lo bai drenta e bestuursorgaan ku nan a pone seka si e nan mester tin afinidat ku e islanan. Despues di resultá ku ta makamanan puro por ta nan a tene ku Curaçao ta skibi ku kaf ku sei nan sa mes for e kabes ta kon ta skibié. No ta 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 un ta belachelijk, señor Nascimento. Bo sa e p'esei un bia mas si bo no tin hende lokal bo mester hende lokal i hende ku e komunidat ta konfia. Awor si nos por hasi algu pa mehorá lokual nos ta ofresé nos mesun pueblo, ora nos mester bai invertí den enseñansa. Pero Reino tabata tin añas i añas, desde 54 Reino por a invertí hopi mas pisá den enseñansa. Si bo ta invertí den enseñansa lokal, bo ta invertí den bo komunidat lokal. Pasobra na momento ku, por ehèmpel, kinan na Aruba bo tin un industria turístiko, Esei ta nifiká ku hopi di e trabounan no ta eksigí un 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 nivel akadémiko, por ehèmpel. Ke men esei ta wanta e e aanbod ku bo tin di bo polítikonan, e nivel di bo polítikonan, etsetera. E nivel di bo periodismo, etsetera. Ke men si bo ke hasi algu pa ègt yuda e komunidatnan aki, e mester ta di abou bin ariba y no manera den e caso aki cu Dja ariba bin abou. hende cu manera bo ta bisa ta ridiculo pero e e ridiculeznan aki ta surgi simplesmente pasobra un hende cu ta den un oficina cu ora e ta wak pafo di e bentana ta e e e e e fo ta e e e e tempo ta of motregen e ta shinishi pasobra no tin solo pero no tin niun palma ku bo ta wak for di e bentana ei si bo ta wak un bentana bo tin chèns ku ni bentana bo tin unda bo ta den bo den bo ofisina anto e ta bai inventá kiko ta e mihó solushon pa e persona ku ta biba na Kòrsou. Awor ki alternativa Aruba a presentá pa esaki. Bo ku e programa na Kòrsou, nos a tende fora ku despues di of elekshon ku ta tin un plan B, te ainda tin un plan B, awor aki ta bisando ku bosnan bai paga belastingnan, modo ku bo paga Hulanda bèk su sèn, anto ora ei por atendé ku plan B. Ki ki ta e alternativa di Aruba pa ku esakinan? Osea, in algemene termen, i laga mi hasi un distinshon atrobe entre Aruba i i i i partido avp, pasobra Aruba ta parse como si fuera cu e posicion di Aruba ta cu nos no tin mucho opcion sino acepta locual tin riba mesa. Anto nos mester ta contento cu Tin cu algo e riba cambio mesa. na bin pasobra Raad van State a bin cu un advies cu nos tabata contento cune, Van Huffelen tabata welwillend. Avp ta kere ku ora bo ta pone algo riba papel manera den un lei di koho it's not set in stone. Avp ta kere ku semper tin espasio pa bo pidi algo diferente. Nos tin hopi motibu históriko pa bisa esaki. Na momento ku a bin ku e rondetafelconferentie, promé rondetafelconferentie kaba, Aruba tabata kier algo manera un status aparte. Hopi hende a haya ku esaki ta un idea ridíkulo. Aruba semper a para riba dje pa añas i na final Aruba a realisá esaki. Dus mi ta kere ku nos tin vários ehèmpel den nos historia ku ta demostrá ku wak nos ta trata aki ku desishonnan polítiko. Anto na final di dia lokual bo mester ta boluntat polítiko, madures polítiko. Un di e problemanan di koho ki ta ku awor niun hende no ta pensa kiko ta pasa si mañan bo ta bai tin un Geert Wilders ta bira minister president òf un Baudet ta bira minister president. Hombre! Problema grave, no? Anto tin hende ta bisa no. Pero esei ta ridíkulo pa bo pensa den direkshon ei. Wèl, ora ku Trump a kore pa president, hopi hende a haya ridíkulo ku e idea ku e lo bira president. Ata e lo bira president? Sí. Men, bo mester hou rekening ku e tipo di realidatnan ei. Anto, dus esei ta uno. Dos ta, nos semper kere den traha huntu, ke men na niun momento mi ta kere ku e mester ta asina ku nos ta nos mester bai boga pa stòp lasonan ku Hulanda òf pa stòp traha huntu ku Hulanda i asta riba puntonan spesífiko nos por logra hopi, pero lokual si nos ta kontra ta e full eskema unda ku bo ta hòl uit e outonomia di e pais, unda ku bo gobièrnu mester orientá su mes riba entidatnan di Reino. Kòrda bon ku koho no ta no ta e no ta un entidat demokrátiko, no. E bo por hasi algu ku e samenstelling, pero e ehèmpel mes ku bo a duna ta demostrá ku ful e orientashon di e e órgano aki, e úniko kos karibense ku e tin ta den e nòmber. No? Sí. Pero e fule orientacion no ta caribense. Dus nos contra e coho manera e tei, nos contra e un landspakket unda cu bo ta bay haya elementonan cu ta hoort thuis den e partijprogramma di VVD of di cualkier otro partido cu ta mas rechts na Hulanda. Esei no no pa bisa ku nos kier un landspakket ku ta ku ta full bai e parti sosial of ku ta ku ta no, lokual nos a haya ta ku esei mester keda algu ku ta e paisnan mester disidí, e pueblonan mester disidí. Si nos si e komunidat di Kòrsou ke bai mas rechts, esei ta parti di e outonomia di e pueblo di Kòrsou. No ta no ta asina ku ta e komunidatnan mes a yuda traha e e e e paketenan aki E pasobra las si primero paketenan cual cu wordo bisa den nan cu den nan necesidadnan. si Sí. e comunidadnan mes a bin cu esakinan dilanti. E Lo reformanan. cual lo cual lo cual Hulanda haci pa paso pa añas mester analisa con e e proceso aki bay. Pa añas bo tin un VNO cu ta colecta informacion ki nan lokal. Tur dia, tur korant nan ta kolektá, nan ta lesa, nan ta tradusí, nan ta manda Den Haag. E kos ei ta un proseso pas tur dia. I pa kolmo, bo no tin influensia riba e rapòrtnan ku ta bai richting Den Haag, ke men bo no por bisa, bo sa e kinan bo a tradusí malo òf kinan bo a pone un un nadruk robes. Anto ora bo ta bai haña un vertekend beeld. Pakiko un vertekend beeld? Pasobra bo ta manda, por ehèmpel, si bo komersio i i histórikamente bo komersio semper ta pidi pa mas fleksibilisering i e ta normal. Pero den un komunidat nos mester haña un balansa entre e interesnan di komersio, pasobra komersio ta importante, i e interesnan di trahadó, pasobra bo trahadónan tambe ta importante. Ta parti di bo komunidat i goberná ta haña e balansa nesesario den bo komunidat. Awor bo ta kuminsá manda lokual bo mesun Algemene Rekenkamer a produsí, lokual bo ser a produsí, etcetera, bo ta manda nan, anto bo ta traha un dokumento unda bo ta reuní tur kos, komo si fuera ku tur kos ta prioridat. I einan ta e fout grandi, pasobra komo pais chikito bo no por tin tur kos prioridat. Un par di kos bo por traha riba dje, pasobra bo aparato ta limitá, pasobra bo bo plaka ku bo tin ta limitá i ok fine si bo ta kompará Aruba den region nos nos a funshoná mihó ku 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 vários otro paisnan den region di Karibe pero esei no ta bisa ku nos no tin nos challengenan esei no ta bisa ku nos por karga tur kos di gòlpi dus e idea ku awor den seis aña nos bai komprimí tur kos ku mester kambia, na final di dia mi ta kere ku e ta e no ta e no ta realístiko i na final di dia lokual a bai pasa ta lokual nos a wak vários bia den historia, e ta fásil pasobra algun hende den algun achterkamertjes na Hulanda a inventá e kos aki i ora nos no ta kumpli nan ta bisa wak e e e rubiano of e yu Kòrsou nan no no ta kumpli comprende pero simplemente nos no por kumpli ku un peso asina. Un dje puntonan ku ta hopi pisá segun mi ta komprendé pa tur e islanan den e koho aki ta e 12.6% ei. M'a komprendé el a kuminsá na Aruba, despues sobra islanan a haña nan kuné esaki. M'a komprendé tambe. Sí. Tambe ta tin opshonnan pa pa um, renegoshá aki aya, pero ta tin, por ehèmpel, Kòrsou ku a bisa no, ban dal bai numa na e momento ei. Awor aki bo ta sinti e ta birando un gritu na Kòrsou. Kon esaki ta na Aruba? E 12.6% e ta esaki ta un bon ehèmpel. Pa kuminsá, bo ta wak un eksigensia ku ta konta pa tur e paisnan meskos. E ora esei ta obviamente bo no a bin ku un medida ku ta a base di lokual bo sa ku ta e realidat di Aruba òf lokual bo sa ku ta e realidat di Kòrsou òf e ta e realidat di Sint Maarten. Pasobra si no bo nunka no por a bin ku e mesun 12% pa tur isla. Eksaktamente. Awor bo bisa ku e realidat ta ku e aparato gubernamental mester bira mas chikitu. Bo bisa esei ta e problema. Òf bo ta bisa e aparato gubernamental ta muchu karo, anto nos mester hasié mas mas barata ku nos por karga kuné. Nos mester midi un par di kos. Uno ta kiko e gobièrnunan aki mester hasi. Nos no mester pèrdè esei for di bista pasobra si bo bai kompará kiko Kòrsou mester hasi ku lokual kualkier gemeente na Hulanda mester hasi, kimen hasta un gemeente grandi manera Rotterdam, Comprende? E no mester deal cu tanto issues apart manera Corsou mester deal cune. Pasobra tin un parti ta na nivel di provincie, tin un parti cu ta nivel di Rijksoverheid bo ta bo ta deal cu nan. Ke men e e djis pa cuminsa, ke men nos mester tin un picture kico e e gobiernonan aki mester carga. Esei ta uno. Dos ta, ora ku bo ta wak e komunidatnan aki tambe, bo mester duna espasio na e komunidat pa tuma su mesun desishonnan, bisa oke, nos mester bai hasi esaki mas draaglijk. Laga, por ehèmpel, den e kaso di Aruba, laga Aruba negoshá ku su mesun ku su mesun gremionan, ku su mesun sindikatonan, ku su mesun hendenan unda nos por bezuinig, unda nos por yega na un na un palabrashon pa nos hasi e aparato aki mas pagabel, pero na un manera ku ounke nos tur no ta kontento kuné, nos tur tabata tin algu di bisa. Na e momento aki bo no tin esei, na e momento aki bo a haña 12.6% imponí. Awor den e kaso di Aruba tin e elemento èkstra ku ta nos mesun gobierno aparentemente a propone e cifra aki y ademas di esey e mesun gobierno di Aruba tabata tin un storia na Hulanda y un storia aki na Aruba cu ta cu a crea masha hopi malcontento bao di sindicatonan aki na Aruba pero di parti di Hulanda locual nos a nos a haya lamentabel ta cu inbes cu Hulanda a fomentá. Pero bon, Hulanda ta e pais di polder, di e poldermodel. Hulanda ta e pais di diálogo sosial. Awor, den e kaso di nos, bo ke pa nos gobièrnu mara e pueblo, anto e ora bo gobièrnu ta firma un protokòl, anto e lokual bo Hulanda ekspekta ku nos parlamento ta bai stèmpel e protokòl ei. Anto kiko bo ta hasi? En bes ku bo ta renforsá bo demokrasia, lokual bo ta bisando ta ora ku ta deal ku Hulanda, demokrasia no ta konta. Anto kiko e ta hasi? E ta krea ku den bo pais bo nunka no ta build up e community pa tuma desishonnan responsabel pa su mes. Pasobra semper ta for di otro kaminda. E ta mes ku mucha. Si bo ta un mucha, anto esaki ta full un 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 mentalidat kolonial. Pasobra e mentalidat di mama ku yu ta e mentalidat kolonial. Pero ora ku bo no ta duna e yu spasio pa tuma desishon kiko e ta hasi ku su mesun plaka, ora bo no ta duna un yu e spasio pa tuma un desishon pa su mes, e afhankelijkheid e no ta kita nunka. Ke men nunka bo no ta bai tuma un un desishon responsabel. I esei ta hustamente lokual ta malo ku ful e opzet di koho aki, pasobra e solushon di koho ta, bo sa kiko? Si nos ta tuma e desishonnan importante na nivel di gobièrnu di Reino, pasobra esei ta landspakket, E ora esei ta mas mihó. Anto nan no stòp einan. Nan bisa oké, anto e ora nos ta duna un tiki espasio na e premier, e minister van Algemene Zaken pa negoshá ku koho. Anto esei ta bira e uitvoeringsagenda. Komprende? Esaki ta lokual e lei di koho ta proponé. Landspakket na nivel. di, di, di gobièrnu di Reino i ora un uitvoeringsagenda na nivel di minister-president negoshá ku COHO. Anto unda unda e diálogo interno di e pais a keda? El a bai kompletamente pèrdí. Ke men hòl uit bo outonomia i pero lokual hopi hende no ta komprondé ta ku e outonomia riba su mes no ta bisa nada. Pero outonomia ta nifiká ku bo ta duna man i pia na demokrasia den e komunidatnan, unda ku bo ta eksigí kada siudadano pa denk mee, anto pa papia di e eshunan importante, por ehèmpel den un foro manera ku nos papiando awor, i na final di dia tuma un desishon. Pasobra esei ta e voto ku nos tin. I anos no ta vota pa Tweede Kamer, no. Anos ta vota kinan pa Staten so nos ta vota. Ora ku bo ta bin ku e struktura aki, bo ta hòl uit, ora nos papia di outonomia, hopi hende lubidá, lokual bo ta hòl uit ta e demokrasia i e mesun weerbaarheid ku supuestamente koho mester yuda. Ok, pero bo sa, señor Nascimento, loke si, den un conversacion cu ami cu Javier tabatin cu Van Huffelen, nos a puntr'é e diesdos i koma seis por shento ei. Anto den e laatste Rijksministerraad, Aruba plus Sint Maarten, met klem, a pis'é cu e cos ta bay pisa hopi, pero nan ongeacht ta ken bin cune, a ken laga bin cune. Anto den un conversacion cu nos a tin, nos bisa un tiki offline, el a splica cu en berdad, si bo mira en berdad un hende cu lage inkomen den den e paisnan, mirando con costo di bida tambe ta subiendo, ke men nos ta bezig ta creando un debacle pa un grupo basta grandi cu ta den e area di nos bisa cu lage inkomen ey. Anto mi ta spera manera el a bisa e ora ey cu e lo ke bay pensa riba en berdad pa wak pa na pa pais con e cosnan ta cana. Anto manera bo a bisa na cuminsamentu ohoy ta ta insolito cu en berdad ta tur e paisnan tin e 12.6%, no a wak Anse Maarten kisas no mas 7%, Kòrsou 9, Aruba 10, ik noem maar iets. Bo a comprende? Awor, Henry, wak, wak, pero e simples hecho ku awor, ora ku bo ta hasi un pregunta na bo polítiko lokal, e polítiko mester bisa bo sa, laga mi palabrá esaki ku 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 Raad van Ministers van het Koninkrijk. Mi mester palabrá esaki ku Staatssecretaris promé. Bo ta wak ku e orientashon di e komunidat aki a kambia, no? Siendo ku si bo tabata tin marge, ban bisa bo tin afspraak, bo bisa, bèrdat nos mester hasi algo ku e aparato gubernamental, anto by the way, Hulanda, karbon, nos mester hisa nos kapasidat di tuma desishonnan, esei ta nifiká ku si boso ègt kier yuda hervormingen, nos mester bai invertí den kapasitashon di nos hendenan, pasobra si nos keda fly in hende awor den kuadro di koho, komprendé, bo no ta bai yuda Despues di seis aña kiko? E ora nos mes bai werf na Hulanda. Comprende? Nos bai haña un situacion mesko ku na Boneiru. Pero anyways, eh, ke men, eh, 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 lo cual, lo, lo, lo cual, si ban bisa ba palabra, nos mester cambio riba e área aki, anto bo duna e comunidad e forsa pa um, nan mes tuma decisionnan riba nan mes kon nan ta bai hasi e kambionan aki. E ora bo ta hasi e komunidat mas fuerte. Pakiko? Pasobra e ora bo a laga e desishon di entregá, bo a hasi un parti di un desishon di kada ámtenar. E ámtenar e e e mes ta komprondé ku oké, e e e mi trabou ta op het spel, e trabou di otro hendenan ta op het spel. Nos mester hasi algo pa nos por sigui survive, nos mester bai entrega algo, pero ban palabrá unda nos ta bai integrá, integrá. Integrá, sí. Anto e por ta den e pakete di e vakantiedagen, e por ta den e pakete di e plaka ku ta den e kuadro ei, pero bo ta duna e ámtenar un say. Anto ora bo ta duna e ámtenar i ora bo duna e siudadano algo di bisa, e, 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 locual ta ser cargá, ta word cargá henter e comunidad. Y e ora bo a, bo, e ora ba elevá full e comunidad. Pero, pero sindicato na Aruba ta cla pa hiba e conversacion aki, paso laga nos ta, na mi cue un rato bek riba ehempel di Kòrsou, ki ora cu mi a yega na e punto di entrega, sindicato na Kòrsou ta bisa bo nos a cansa ku ta ámtenar ta esun ku tin ku entregá tur bia. Anto. Toevallig den e pandemia aki nos a mira ku sektor laboral generalmente privá tambe a entregá 20% di salaris un momento ku tabata hañando nou etcetera. Anto segun ami den pasado mi no a yega mira esaki ningun bia te asina leu ku mi sa pero e ambtenaar ta asina habrí pa komprendé loke bo ta splika aki ku su sindikato pa bai e deal di bisa ok mi ta entregá awor aki. Esaki mi no mester bai ni den historia. Esaki gewoon wak kiko a pasa den pandemia. Den pandemia nos gobierno a disidí pa bin ku un loonsubsidie. Esaki ta nifiká ku gobierno a disidí di yuda e sektor privá, esun ku ta traha den sektor privá. Anto lokual ku gobierno hasi ta el a bende e 12.6% komo solidaridat pa ku e hendenan ei. Awor, e ámtenar a entregá pensando ku nan ta entregando plaka pa e fondo pa por supsidiá e loonsubsidie. Awor, na momento ku gobièrnu a stòp e loonsubsidie, nan a bisa, oké, e 12.6% mester stòp tambe. Anto e o, toen kwam de aap uit de mouw, anto e no, e 12.6, esei ta los di cualkier loonsubsidie. Anto p'esei e malcontento den e comunidad, pero na e momento di ta solidario, e e e e sindicatonan nan a nan no a bai den guera cu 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 gobierno. Ke men bo ta wak cu e e e momento di e pandemia tabata e momento oportuno pa ta ta completamente transparente den bo pais y y hasta pa bo haya leverage pa haci cierto cambionan y bisa bo sa e e cosnan aki nos echt mester haci diferente, ban sinta na mesa, ban haci'e hunto, ban haci palabracionnan structural, tabata e momento pa nos sinta, tabata tin hasta hasta e careteranan tabata mas quieto, ke men si bo si bo haci Zoom meeting riba e cosnan aki tabata tin mas cu suficiente tempo pa haci'e, pero nos no a haci'e, no? Anto en bes di build up consensus di di abou bai ariba, locual nos tabata tin ta un ta imposicion di cierto medidanan, imposicion, kor bon coho no a bin cu nada concreto pa nos, locual nos tabata sa ta cu voortaan ta un grupo Ajeno, e ta bai palabrá e kadersnan den kual bo maneho interno ta bai ser regulá. Esei esei ta lokual ta koho. Anto e no no ni para einan, pasobra e ta landspakket i uitvoeringsagenda. Uitvoeringsagenda. Ok, señor Nascimento, bo sa, nos a papia basta ofi koho, anto wak mi por laga bo bai sin puntra bo Esaki. Poko dia mi a mira un avivamento den parlamentario na Aruba. Like a mi un avivamento, un palabra masha bonita mes ku tin un betekenis masha tremendo su tras. Pa mi bisa bon poshi, a misa, a mi pone positivo. Kiko ta pasando ku politica na Aruba actualmente? Ku el a bira tanto heftig asina ei? Bo sa, e, esa, esa, esaki ta bin bek riba lokual nos tabata papiando. Nos tin komunidatnan chikito. E pool di hende ku nos a haya pa, pa, pa e partidonan polítiko, pa haya hende kapasitá, ta chikito, nos sa esaki. Na ora ku a bin statuut nos tabata sa esaki kaba. Ta p'esei, por ehèmpel, Da Costa Gomez tabata di akuerdo ku e manera ku statuut ta hinká den otro, pero basta ku tin e konsiensia ku nos ta traha a base di de breedste schouders. E intenshon no tabata ta ku Hulanda ta esun ku ta manda, e intenshon tabata ta Hulanda komo esun ku de breedste schouders ta karga e peso di mas grandi. Anto e ora e ora bo ta wak e statuut ta make sense. Anto e ora bo ta wak un un waarborgfunctie manera un garantia ku ok, klaro nos no kier un diktadura kinan na kas. Ke men si ta bin un loko anto ke bira diktador kinan, nos ta kompletamente kontento ku Hulanda ta intervení i saka un loko asina for di e posishon ei. Dus nos ta di akuerdo ku e parti ei. Pero pero no manera a bin awo ku e e e koho. Awo e lokual bo a yama bomboshi e bo sa e e esaki e tin e tin dos problema. Uno ta ku bo tin i mi ta hou e vaag un rato pasobra mi mes ta parti di un partido politico anto asina mi ta mi ta mi ta zona demasiado biased. Aunke e e e pa ta honesto mi tin e bias ei, no? Pero bo ta wak ku sierto partidonan ta parse ku nan ta selektá hende en bes di a base di konosementu, en bes di a base di di sierto kapasidatnan ta ta buska hende a base di popularidat, ta buska hende a base di kon bon nan por papia, ke men i awor bo ta haña un dinamik hopi straño den bo parlamento. I i i lokual ta hasié mas erg ta ku hopi bia nos polítiko sa di e e sa kon nos pueblo ta hinká den otro i tin un nesesidat den pueblo si si nos bai tin un kombersashon hopi tékniko por ehèmpel di koho masha tiki hende ta bai skucha nos pero si nos bai kuminsá bati otro Bati otro, uh, yama otro kos ne e ke men bo ta bira un bo ta bira un polítiko popular di biaha pasobra E, e, locual tabata mas lamentabel di tur cos ta cu si bo ta wak nos tabata tin varios dia tras di otro ta reuni di mainta nuebe or te anochi laat. Anto kico ta bira noticia? E pida ei. Ke men e politico cu ta cu ta cu ta haci e expresionnan ei, el a haya un exposure enorme. Pero e politico cu a keda na pregunta of keda na disertacionnan inhoudelijk. Ik meen, er wordt un politico laf, nu in de word cubo. Sí, sí, pero toma sai. Sí. Bota sai. Pero pa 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 com, pa ta completamente fair con nos comunidad, mm. Tin ya mi ta wak riba YouTube, bo ta wak e, e filmpjes na i in ta manera ku na Tweede Kamer no tin kosnan straño ta sucede. Ik meen, um, tin algun diskushonnan ku bo ta uh, sí, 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 sigur. Ke men uh, uh, dus um, i, i mi ta kere ku na Hulanda mes e dinamiek a verhard Ma, hopi. En ma, ta ta hopi mi ta dispuesto. hallando, mi ta hallando un pregunta, mi dice un pregunta kinanan, ku si na Aruba si ta dunando curso i training, por den caso aki AVP, training interno den partidonan pa por build up e skills di e politiconan cu ta drenta politica. Um, e persona ki ta bisa mi paso, por ehempel, aki na Hulanda bo tin diferente organisacion cu ta duna training y tambe cursonan pa, pa diferente partido, pero y bo koe por ehempel partido manera VVD ta un partido cu henter luna tin cursonan interno cu ta wordo duna. Con ta cu esaki na Aruba? Bo sa, eh, na Aruba e ta tiki, no? E partido AVP uh, tin e Fundashon Digna Laclay Herrera, ku ta e, e, e fundashon pa formashon polítiko i eh, pa añas ta organisá kurso, ta organisá charlanan i na e momento aki nos ta bezig ta draai e, e basiscursus politieke vorming deel 1. Uh, esaki ta un kurso ku tin eigenlijk tres parti. Nos ta drenta den varios aspecto, por ehempel e aspecto di e sistema parlamentario, kiko ta e sistema parlamentario, con e gobierno ta funciona, con parlamento ta funciona, etcetera. Nos tabata tin un gastdocent cu ta señor Angel Bermudez cu a splica tocante finanzas publico. Nos tabata tin un charla siman pasá, of ta dos siman pasá ku Suzy Reumer, ku a duna nos un les tokante koho mes. Sí, sí. E ta algo ku nos ta invertí aden. I lokual nos a ripará ta ku, pasobra antes e kursonan aki nos ta duna na hulandes, pero lokual nos a disidí pa hasi ta pa kuminsá duna e kursonan na papiamentu pa hasié mas aksesibel pa e komunidat mas grandi. No? I, i intenshon ta pa dado momento nos no solamente tene esaki komo kurso pa formashon polítiko di esun ku tin interes polítiko, pero tambe wak un manera ku nos por pone esaki online pa nos uh, pa, pa, pa por eduká um, ban bisa e komunidat mas grandi. Um, pero ku mester bin mas di esaki sigur i ku otro partidonan mester pick it up, tin partido ku a kuminsá eksperimentá kuné, mi ta kontentu ku esei. Tin partido ku tur kampaña nan ta anunsiá ku nan ta bai kuminsá kuné, pero despues di kampaña nan ta lubidá kiko nan a primintí. Pero e ta hopi importante pa un partido polítiko komprondé ku su ròl ta mas grandi ku solamente organisá un kampaña polítiko. E tin e responsabilidat di selektá, pero tambe tin e responsabilidat di eduká. No? I bo ta wak So, pueblo, pueblo ta wak riba bo, eh? Pueblo ta wak riba bo. Un pregunta promé ku nos sera. Um, kon e situashon ta na Aruba awor aki? Um, tur dokumentonan ofisial ta, ta usando um, idioma hulandes ke tu bai of tur kos ta na papiamentu? Su ta bon pa mi sa pidi. Bo sa, tur nos documento, bo mag di tin decisionnan na papiamento, e ta ancra den un landsverordening, pero te ainda ami no ta conoci cu niun beschikking na papiamento. Y esey ta un lastima. Ke men e rechtstaal ta keda hulandes. Hulandes, ok. Bo ta wak cu hopi biaha, depende, atrobe, depende di e partido politico, pasobra tin algun partido cu si ta pone mas enfasis riba e capacidad di su candidatonan. Pero esei tòg ta keda un punto di atenshon, pasobra bo tin polítiko ku gewoon no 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 ta. No ta dominá e. No. Anto e ora, imaginá bo, bo mester bai bo mester bai negoshá tokante koho. Anto bo mester lesa ta hopi dokumento na hulandes, Hulandes, yes. Si bo no bo no ta beheers e idioma, e ora e ora bo ta haña situashonnan masha straño. Laga mi, laga mi usa un ehempel politico un rato, tabata tin un politico Rubiano ku tabata na Eerste Kamer, tabata bezig ta wak Netflix. E bergwensa nashonal pa nos kinan na Aruba, pero si bo para i pensa, esei ta obviamente un persona ku no ta komprende nada kiko ta pasando. Kontami, Alblief? Kontami, ke pasó? Ja, tabata, obviamente e splikashon tabata asina laf pa e persona konserní ku el a haña su mes ta bai riba Netflix ta wak ta wak un òf otro seri. Nos a hari awor, pero e tin un aspekto doloroso ku bo ta obviamente bo tin parlamentario ku kon no ta komprondé sierto materia, anto esaki tin hendenan ku mester negoshá pa nos na Den Haag. Anto e ora si e ta bin bèk riba e punto ku bo a bisa, si nos no ta invertí den kapasitá nos mesun hendenan, paso ami no ta believe koho ta bai hasié pa nos, ta nos mes mester bai hasié. Nos mester kapasitá nos mesun hendenan. Na mi djis para ketu un ratu hopi lié riba e pida aki no. Enseñansa na Aruba no, e idioma básiko, papiamentu ta òf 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 hulandes? Nos tin enseñansa, nos tin e parti di papiamentu, nos a introdusí hopi mas den e kuríkulo, pero bo ta wak ku tòg e hulandes ta keda dominá. Pakiko? Pasobra foral ora ku bo ta subi mas den e den e añanan, bo ta bai wak ku tur e tur e material pa bo traha kuné. Por ehèmpel un wiskunde, ku ku wiskunde e no tin e wiskunde e bo por dun'é ful na papiamentu, pasobra sifra e ta, tin niks te maka ku tal, pero e ful e material rònt di dje Ta bini hulandes. Ta karg'é, ta karg'é. Eksaktamente. Ke men, i e ta difísil pa bo switch pasobra atrobe bo tin hende pa produsí e material na papiamentu. Anto tin tin un diskushon ainda andando, pero nos a nos a yega basta leu den konsiensia ku Wak, si bo si bo yu ta lanta ta skucha papiamentu, e promé idioma ku e ta bai dominá ta papiamentu. Pero na e momentu aki, si bo ta duna lès na hulandes so i si e e e e edukashon ta kompletamente na hulandes, lokual bo ta bai hasi ta bo ta krea un achterstand struktural den e desaroyo di e mucha. I no solamente esei, lokual bo ta bai krea ta un minderwaardigheid serka e mucha pasobra e no ta bai dominá e hulandes di biaha. Si bo ta bai hasi un citotoets ku un mucha den den eerste klas, anto bai kompar'é ku groep dri na Hulanda, semper esun den groep dri ta outperform esun lokal, simplemente pa idioma. Idioma, Pero no sí. solamente esei, bo no ta dominá ni bo mesun idioma. Bo laga un hende lokal skirbi un un karta na papiamentu. Papiamentu. Cuando Mi bo amigo, no. Comprende? Ke men, e, e, pero kiko ta e, kiko ta e consecuencia? Ora ku bo ta haya un, un RST of ora bo ta haya un, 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 ora ku hulandes ta sinta den un grupo hunto ku hendenan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, bo ta bai wak ken ta hiba palabra. Conversacion, si. Esun caribense ta cera su boca pasobra e no por expresa su mes mesun bon. Dat is toch jammer. Bo tin, y no lubida, no solamente bo tin e parti di idioma, pero bo tin flu cultura na Hulanda cu ta stimula e mucha pa ta mondig. Anto aki nos tin e cultura pa mucha cera bo boca. Si. Men, e ora nos ta, nos ta, e nan tin hopi, hopi caminda pa cana. Nami, promé ku mi gradisí bo, laga mi kòrda nos hendenan ku un bes aki, diesunor di Hulanda kinan, sinku or di Kòrsou i Aruba ta kuminsá e programa aki Kon Prepará pa Bin Hulanda. Miraila Bernardina Theodora awe lo bai tin e invitadonan Kevin Martina i Rignon Anthony. Ta dos hóben ku un aña pasá a bin Hulanda huntu ku Virtual Youth Support, anto nan ta bai splika nan eksperensha. Entre otro e pida di idioma aki tambe lo bai wòrdu kòmbersá awe durante di e programa aki ku ta masha masha importante mes. Interesante mes, sí. Konsehá nos hendenan ku bo tin yu ku ta bai studia Hulanda próksimamente òf bo tin yu ta studiando na Hulanda, por fabor wak e programa aki un bes aki. E ta kuminsá diesnor di Hulanda ku ta sinku or djatardi na Kòrsou i tambe Aruba Boneiru. Miraila ta un profeshonal riba e tereno di guia di studiante, e ta traha na Erasmus Universiteit aki na Hulanda, ke men ora ke ta bisa bo yu aki na Hulanda òf na Kòrsou ku ta asina ki bo tin un kana pa bo tin éksito den bo estudio, skuch'ele, tend'ele, anto Kana kuné manera e ta splika bo e kosnan. Mi ke pidi nos hendenan pa wak e programa aki, anto sigur riba e parti di idioma ku señor Santos do Nascimento ta bisando awor aki ta sumamente importante i e lo bin dilanti tambe mas rato den e programa aki, mi tin sigur sigur. Ke esaki mi ta gradisi bo ku bo ta huntu ku nos. E a djis nos tin un programa, nos a plania un ora, pero nos tin un ora i 48 minuto. No, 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 a mi ta haña bo sa sumamente interesante, pasobra bo sa señor Santos de Nascimento Ta importante pa nos nos un plataforma manera nos a bisa antiano ku ta rubiano, bonariano, anto en berdad nos a primiti nos mes nos ta bay konsentra un tiki mas tambe riba e área rubiano, sa no lado topi rubiano, pero mi a haña e e inhoudelijk bo sumamente interesante, anto lo mi kier a pidi bo hasta roga bo pa den den próximo temporadanan so e kos ta kayente of koho nos tin un programa tur djadumingu analisando si nos por hasi uso bo di bo di bo di bo konosementu ratu ratu pa nos sa kon ta bai ku e situashon na Aruba di sigur koho pa bo drenta serka nos un ratu i duna nos un tiki splikashon. Sigur, sigur. Pa mi ta un placer i ta un honor pa mi ta ei ku boso. Dus, Danki. I mi ta haña importante pasobra e perspectiva caribense ta hopi importante. Pasobra si nos no ta fomentá praatprogrammasnan na papiamento ku ta nos komunidatnan, e ora lokual nos ta feed nos mente kuné ta un perspectiva ajeno. E ta hopi importante i e ta bon i nos ta skucha kos ku ta bin for di Merka, nos skucha kos ku ta bin for di Hulanda, pero ta importante pa nos tuma tempu tambe pa un perspektiva di nos. Di nos. Dus mi ta mi ta haya e lokual bo sta hasiendo sumamente importante, krítiko, i foral lokual mi a gusta tambe ta ku bo ta pone e dokumentonan ku hende por lesa pa nan mes, esei ta hopi importante. Korekto, korekto. Korekto. E ta, e ta, e ta exigí un tiki tempu, pero nos ta hasié ku amor i placer pa Mil nos amor. hendenan, pa asina nos por tin nos hendenan mihó. Esnan ku no a ta tei den komienso, e grupo riba Facebook yama Dokumentonan pa bo no lubidá. Akinan nos ta pone diferente dokumento. Ora bo join e grupo, bo mes tambe por pone dokumento. Kimen si bo tin algu, bo ta bisa, ok, bo ke ponele, bo ke kompartí manera Harry Plata Taxista ta hasi, bo tambe por kompartí esaki, si no lokual ku nos ta hasiendo awor, segun nos ta den programa, m'a kaba di risibí un un kos akinan, m'a kolekshoná hopi landsverordening pa bo, poko masha bieu mas òf poko masha bieu mes ku nunka no a wòrdu kambiá i poko pa dies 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 ku a wòrdu trahá ku mi no ta mira nan ehekutá awor aki. Nan ta PDF como ke nan WhatsApp of mail. Ken bo ta imagina bo ku nos hendenan ta biba ke idea aki, ke men di nos ta baña nan, anto sigur nos ta ban komparti esakinan ku nos hendenan sigun dia nan ta bai. E a bisa kaba ku nos lo nos lo aserka bo sigur pa mas kombersashon. Mi a hasi apelashon na Primer Minister di Aruba tambe pa nos tin un entrevista ku nan. Nos mester a tene siman pasá pero nos a fasi un fayo einan den agenda ku a pone ku nos ora bo tene. Awor ku mi ta mira kinan kaba ku tene ta pidi pa evita Marisol Tromp di partido mas, e tambe ta un bon kualke kos. Nos ta pidi señor Santos do Nascimento mes yuda nos ku e kontaktonan modo ku nos por yega mas fásil, mas serka di e politikonan di Aruba, pasobra nos ke amplia e plataforma i sigui bai riba e otro islanan. Mi sigur den e momento ku nos ta mirando E doló di kabes ku yama koho, ami ta mira e posibilidat pa nos sigui krese. Asina mes. Sigur, sigur, sigur. Hopi danki. Santo Nacimento. Masha masha danki, un abrasa di kinan di Aruba. Sigur, I sigur. mi ta aplaudí lokual boso ta hasi. Mi ta pidi tur boso oyente pa ta krítiko i pa bo investigá pa bo mes. Ke men atrobe lokual boso ta hasiendo sumamente importante pa nos komunidatnan. I último kos, lokual bo a bisa, ounke nos a pasa dor di kontratiempo hopi biaha, e kontratiempo ta e kaminda pa nos yega na un nivel mas haltu. Plataforma aki a kuminsá na 2019 riba un joke i awor ku Covid a dal aden nos a mira ku nos a hasi boom. Wow. Krese bira grandi. E ta bira parti di bo rugzak, no? Sigur, Juist. sigur. Juist. Sí. Ke men di nos lo te. I nos ta keda den kontakto sigur sigur. Danki. Te otro bia. Hopi danki. Te otro bia. Ok. Shonan, Henry, primero ku bo bai, no? Mi ke hasi apelashon na nos hendenan. Masha dia mi hasi apelashon, pero no lubida, Straight Up Media, esaki ta e number di kuenta, hasi bo donashon na nos, pasobra bo mes ta mira, nos ke sigui move, nos ke sigui krese, ta nifiká ku mester bai bini mas invershon. A mi bisa bo sa un sekreto, poko dia na ora mi ku Lio tabata na Utrecht no, Henry, mi a mira algun kamara no, Mi tin masha gana mes di kore seka bo, yega seka bo na Yantil Capella ei no, bisa bo hende tuma bij deze te saki te camera ku bo ta be usa pa bo pone na bo laptop anto usele pa nos programanan. Poko kos masha Camera sofistika. sofistika. Sofistika mes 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 lo mi tin deseo di kurason pa nos por yega na nan. Nos tin mester tres sigur awor aki si nos ke bai over riba esakinan ke men nos hendenan ku ta na Hulanda kinan por fabor hasi bo donashon esnan na Kòrsou ata swift code ei hasi bo donashon tambe na nos modo ku nos por atende ku e tipo di desaroyonan aki i sigui krese mas ku klaro. Henry, na mi yama bo danki ku bo tabata huntu ku mi awe. Di di fiesta awe. Na mi yama danki na bo famia tambe ku a permití bo. Meskos ku Sí, su sí, di sí. Ta kos ku Sí, no pero para que ta oi famia nos tonga den. Sí, pero no ta nada, pero wak e ta na bienestar di nos siguidornan. Mi ta kere awe nos haña bon informashon. Wak loke mas mi ta gosa eh, señor Don Nascimento ta un persona inhoudelijk ku sa over kiko e ta papia, Sí. pero el a hasi un bon kenep entre gobernashon i partido avp ku mi ta haña sumamente importante kiko su partido ta para p'e i kiko gobernashon ta para p'e pero ei bo ta mira tòg ku na Aruba nan aserkamentu tòg ta otro mi no sa ku bo a sinti e vibe kisas den parlamento nan por a bati otro pero den liñanan general nan ta nan ke wak tòg bienestar di pais di e pueblo tòg bo a komprende Awor aki mi sa ku ta pendiente pa IPCO na Sint Maarten mi tin ku aserká Grisha tambe pa un programa próksimamente pasobra e tambe lo ta den e programa di Kousa Promé próksimamente ke men di nos ta bai kòmbersá kuné tambe nos ta bai sigui nos ta bai sigui span e alanan to sigui kòmbersá ku mas i mas di nos Kiko nos tin den siman aki mi a mira bo ku bo tin señora Rosario Rosaria, Rosaria. Rosalia, of, Rosalia, sorry. No, Rosalia. sí, sí. Señora Rosalia lo bay te ya son próximo, tambe nos un papel di bacojo. Tambe te bay cae di bacojo, ta justamente nan, nan programa di ciclo di información riba emancipación nos papel riba dje, pero mas claro nos ta bay cae di bacojo. Esaki ta ya son awor, mañan Oficialmente anochi no tin programa, pasobra mi cuñado tin un reunion mañan cu djusque anochi, ke mi no tin programa mañan anochi, pero den careda esaki a cana drenta, m'a abri porta bisa bin paden numa. Mañan cu djusque merdia dos or di Hulanda cu ta ocho or y meinta di Corsou, mi cu Nelson ta bay live, el a tuma un siman di vakantie, hopi hende a puntra p'e, hopi whatsapp, hopi mail, anto mañan cu djusque nos ta bay combersa un rato mi cu Nelson pa nos por start bek ku e podcastnan di tur dia. Ke men di keda pendiente, mi ta bin wak konta ku Sharlon tambe, papia ku Obert un ratu ayera, ke men di nos ta bai ranka sali bek e podcastnan, mañan ku Dios kier ta bira ocho di meinta ku ta e ora normal ku bo kustumbrá ku Nelson su podcastnan, pero den e kaso aki mi ku ne ta bai live un ratu asina via di telefòn. Anto e ora ei nos ta mira otro bek. Djarason. Ora ku nos tin señora Giselle Rosalia. Mañan ke otro nos ta reuni? Sinku or, no? Mañan ta, sí, sinku or. Sinku or nos ta reuni. Anto un bes, un bes aki, esaki ta tanga sali. M'a mira na studio kabi banda nan, ke mi mi kuñaji ta sign off awor aki, pa e dama aki huntu ku e dos hobennan ke tuma over. Bo no tin yuda mi Hulanda mes wak e. Ami ta disfrutá di mira e hóbennan ku ta hasi e kosnan bon. Mi ta disfrutá. I mean di, esei ta ami. Ey, danki ku boso a bini nos. Te mañan, Dios ke, no? Bon nochi. Chau, chau.